syarat ngon jandô nyan jameun. Asai ka keubah mugreb ka keunong jandô. Di jandô warna coklat, di gobnyan warna itam. Asyhadu an la ilaha illallah. Na leumo dua boh likot. Ka keulaloe bak leumo nyan, lok, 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 lam leumo. Watèe neupeulop leumo, neupeulop kaméng, na tom kalon leumo ikli. Nyan kon ikli. Ipeugah haba sabé leumo. Bo. Droeneuh hinan. Ikheun di leumo. Bo. Urai ikheun. Soe nyan? Ada nyang keuron. Soe nyan? Ikheun leumo saboh teuk. Bo. Hana that kuturi nyan. Ikheun lom leumo nyoe. Bo. Man pakon sabé-sabé mugreb na hinoe. Bo. Hom. Leumo pikiran di geutanyoe. Tiep geubah mugreb na saja sabot sabanan. Lakèe mah. Tapi meunyoe lakoe dah, bèk tapeugah geujak dai imum keudeh. Bèk tahanseb syarat lagèe geupeugah di gurèe bunoe dai imum. Èt tingkat geubang geukamat mantong, èt tingkat na bak saf keue mantong, ka seunang peureuet mak. Peugah di Allah lam surat Al-Baqarah 155, "Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris," akan geucoba tanyoe di Allah. Uroe jih na tingat, geucoba tanyoe ngon keutakutan. Paléh deh. Pak Kapolsek mimbak. Kemah Pak Kapolsek. Jinoe Pak Kapolsek geujeuet ék peugah haba inoe. Jameun han geujeuet. Teungoh geupeugah haba bidik dia. Ha, teungoh ka kantô Kapolsek Darussalam. Nyang jameun dicoba dia dengan ketakutan. Biasa itu cobaan Allah. Ilôn na pernah keuneuk tampa cit bak teuntra jameun, alhamdulillah. Jadi keunangan. Nyan, maka meunyoe kueu jinoe sakét até ku cit. Tapi hana jeuet peugah ku. Takalon Pak Kapolsek, takalon teuntra na sakét até ku. Hom, cit roh sakét até laju. Ah, dicoba oleh Allah. Wal ju', dicoba oleh Allah dengan kelaparan. Baroe lakèe mak, le that péng jeuet tanyoe lu. Na ureueng hana keunong banjir, péng le that, teutap. Makanan kesukaan dua, meunyoe kon boh manok, Indomie. Hana peue tameugaya-gaya droe teuh. Dikheun di ureueng lôn le that péng, walaupun banjir le that péng, hana meuho jak aku. Jalan putôh, moto han lewat, Indomie payah pajoh. Lôn tuan lheueh limong uroe pajoh Indomie jak bak Polres Aceh Utara, lôn jak cék darah, agak mumang lôn, sab cék darah, bai peuriksa, nyoe teulalu kadar Indomie le that teungku. Tiep uroe keunong Indomie teungku. Maka peugah, geucoba dengan kelaparan. Wa naqsim minal amwal. Kadang-kadang dia geucoba di Allah dengan kekurangan harta benda. Jameun kaya, jinoe ka gasien. Jameun le péng, jinoe hana lé péng. Jameun mewah, jinoe ka miskin. Nyan cobaan daripada Allah. Wal anfus. Kadang-kadang cobaan Allah kepada kita adalah hilangnya orang-orang yang kita cintai. Meuninggai peurumoh, peurumoh meuninggai lakoe. Lakoe, peurumoh meuninggai aneuk, aneuk meuninggai mak ngon ureueng syik. Itu cobaan daripada Allah. Mak ayah sekalian, nyang peureulèe nak peugah, geukheun di Nabi Muhammad, "Wa basyiris sabirin." Allah peugah bak Nabi, "Wa basyiris sabirin." Wahai Muhammad, di atas ujian-ujian itu semuanya, beri kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Dilanjutkan 156, soe ureueng saba nyan? "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tanyoe nyoe ata Allah, geucok pulang di Allah. Geucok rumoh uroe nyoe, geujok pulang singoh. Kadang-kadang hana geujok lé pulang, bèk ilèe rumoh, bèk ilèe peurumoh, bèk ilèe pulaén, tanyoe geucok di Allah. Tapi nyang peureulèe lôn peugah beuôt teuk mak. Bencana baroe yang terjadi kepada geutanyoe tak perlu banyak kita khawatirkan. Pakon Teungku? Baroe nyan ikheun bencana dunia. Gadôh lakoe, kawén lom. Gadôh peurumoh, dum. Gadôh aneuk, peugöt lom. Gadôh rumoh, peugöt lom. Gadôh kulkah, bloe lom. Nyan hana yo Teungku. Na teuingat watèe tsunami Banda Aceh. Tapike Banda Aceh han mungken lagèe nyoe, beutôi bukan? Setelah 10 tahun coba kan tentang bencana agama, akhirnya masjid sekarang menjadi gereja-gereja yang tidak ada bekas lagi masjid pernah ada di Andalusia. Nyoe sengaja kupeugah haba bunoe ikut profesor, Pak. Masya Allah, Pak. Bèk pike geureungeuh that nyoe. Di panitia tu kadang-kadang salah. Iji watèe-watèe lagèe nyoe bèk seubut geular keudéh. Teungku Junaidi Kasim, S.Pd.I, nyan cut dak kèe ku. Igob S2, S3, profesor, S.Pd.I tu. Neu Pak Kapolsek watèe geupeugah nan droe tu, AKP, Ajun Komisaris, top top, SH, Magister. Inan lôn meunoe kudu. Iji panitia watèe-watèe lagèe nyan meucara, nan teungku bèk peugah lé keudéh. Ka S.Pd.I, ka S.Pd.I keudéh. Tapi ada S.Pd.I ni, kalon keudroe soe dong ikui nyoe. Nyan sagai nyang peureulèe peugah. Iji kualitas. Meunyoe ijazah kadang-kadang palsu, lakèe meu'ah peugah lôn. Ya, meunyoe ijazah kadang-kadang hana peugah. Uroe nyoe dia galak that tanyong ijazah, ijazah jih dah peugah teungku, jih dah peugah. Meutaé presiden ijazah palsu, nyoe lakèe meu'ah peugah. Nyoe uroe nyoe kualitas takalon. Nyoe, lakèe meu'ah, Pak. Ilôn kon nyoe, lôn peugah haba na ék seumangat lôn bacut kan, na bèk rhot that mental lôn. Nyoe, tapi Pak Geuchik bèrèh jih. Kaya deungon Pak Geuchik puna masalah ngon profesor dia, cit peugah saya balu. That lancang haba nyoe. Nyoe, tapi ka jeuet nyoe. Kah, alhamdulillah. Adik-adik KPM mana? Mana? Yang lain mana? Teman-teman kamu duduk di depan. Teman-teman kamu duduk di depan. Ke depan, ke depan. Mana? Oh ya, boleh. Oh, agak keunoe kalau bacut. Karena meunyoe tajak dakwah bak gob nunggu, nyoe lakèe meu'ah buah. Meunyoe tajak dakwah bak gob, nyang inong-inong, nyang muda-muda ikeue idup. Nyang deungoe dakwah seumangat. Nyoe hana, kalon nyang ikeue-keue. Tengok-tengok gadoh gairah. Nyang duek ikeue kalon. Nyang kara meuninggai, tengok kara maté. Tapi meunyoe iduek aneuk-aneuk dara, tengok mangat geude. Nyoe di ibu nyan keuneuk khém igoe hana lé. Han geukhém memang lucu, hana keunoe peugah deh ibu nyan. Ha, nyoe lakèe meu'ah. Anak-anak KPM, semangat terus. Kamu anak-anak ustaz, anak Ustaz Junaidi juga sudah gede seperti kamu. Sekarang di UIN, di FEBI semester 5. Lakèe meu'ah, ulôn ka tuha jih nunggu, 46 umu. Tapi kalon tuha ketua panitia lom meunoe. Ha, nyoe lôn tuha umu, jadi tuha muka. Aneuk-aneuk manyak lagèe nyoe ka lagèe nyan. Ilôn nyoe lakèe meu'ah nunggu. Nyoe takalon ureueng-ureueng nyang meuileumèe, ureueng-ureueng jak sikula, ureueng na beuet, ureueng na pendidikan tinggi, wajah-wajah mangat takalon. Ilôn lôn kalon profesor-profesor likot nyan meugairah nyan. Wajah putéh-putéh, meucahaya ngon ilmu nyan. Aneuk manyak lagèe nyoe lakèe meu'ah. Umu 17. Hi 70. Watèe jak ngon ayah, tuha jih ngon ayah. Watèe beungoh batuk, tuha batuk jih batuk ayah. Lakèe meu'ah bah. Di aneuk inong lagèe nyoe pih meunan, watèe jak ngon mak tapike jih mak. Karena meusolek, gawat solek jih ngon solek mak teungku. Teubai lipstik jih ngon lipstik mak teungku. Ilôn guru, Pak, watèe cok-cok rapor kadang-kadang hana taturi, teuh mak teuh jih ku. Brat tuha jih ngon tuha mak. Lakèe meu'ah. Kah, ka jeuet tamulai, Mak? Nyoe ka mulai. Tapi selama lôn jak dakwah, malam nyoe baru na lagèe nyoe. Ya Rabbi, Ustaz. Ya, bèrèh. Watèe geuék Teungku Takdir, foto Teungku Takdir. Watèe geuék Pak Geuchik, foto Geuchik, bèrèh. Watèe geuék Pak Camat, foto Camat, geuék Imum Syik, foto Imum Syik. Ateueh na foto lôn sang. Tapi memang paléh awak droe. Watèe geuék Pak Kapolsek, tupo foto neupeuduek ikeu. Watèe geuék Pak Kapolsek, foto murông noh. Geukheun ada buta dia, awak nyoe pui pelaku Pak Kapolsek. Foto cicém ibu. Nyang Pak Kapolsek ketua panitia pengajar Kapolsek. Ilôn Pak Kapolsek lakèe meu'ah, Pak, meunyoe ngon droe lôn hana seugan. Karena uroe hamèh baroe lôn peugah haba ikeu Kapolda. Ya meunoe nak geuteupeue awak nyan. Pikir nyoe celet-celet. Lôn hamèh baroesa mak ngon awak Polda rab 500 droe bak masjid Polda Isra Mi'raj Teungku Junaidi peugah haba. Adak bintang inoe iduek, iyup payah duek. Pakat pampum, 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 teungoh jeuem, selesai. Watèe lôn putreun, meunoe lom. Bibinoe bintang. Nyoe peue Polsek. BO jabatan sagai. Teungoh sagai saya pih jeuet. Ya, Pak Kapolsek, Pak Danpos, Pak Camat dah lah. Nyan lhèe di kapah. Nyan lôn kalon Danpos, Kapolsek ngon Pak Camat nyang peumaju Darussalam, insya Allah, amin. Nyang bèk tadeungoe, nyang pancu Darussalam. Ha, nyan lhèe kapah, nyan berdua ju lhèe bagi cik. Bagi cik kaya, dah kawa haba tu. Ya, sampai hai geuchik kadang-kadang nyoe. Pak Geuchik, meunyoe hai lôn, meunyoe hai ron peugah bak lôn. Beuh, nak lôn telepon Pak Kapolsek. Geupeugah beubrat lé hukuman nyan. Dah, alhamdulillah. Nyoe bacut-bacut, mak, meunoe. Bèk ilèe, panitia lheueh nyoe na peugah dakwah lom. Menyambut Ramadan na peugah lom. Ka meunyo hana peugah haba ilôn laju. Ka nyoe beujeulaih-jeulaih. Ka meunyo hana peugah lé dakwah keu menyambut Ramadan, nyoe lôn peugah haba laju. Berarti lôn malam nyoe lôn peugah haba lhèe buleuen. Buleuen Rajab lôn peugah bacut, Syakban lôn peugah bacut, Ramadan peugah bacut. Jeuet. Berarti meunoe, Pak Geuchik, meunyoe na dana-dana nyang ka lheueh neualokasikan untuk menyambut Syakban, menyambut Ramadan dan lam Ramadan, nyan cok dana nyan jok malam nyoe ju. Ha. Karena kadang-kadang hinan isunglap-sunglap péng ku. Teuh ipeugah inan menyambut Syakban, padahai dakwah tan. Hinan ipeugah untuk menyambut Ramadan, tapi dakwah tan. Nyoe lôn peugah malam malam. Kiban cocok? Ha, meunyoe cocok, amplop cocok. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Hai beujeulaih, kon masalah nyan. Tapi beujeulaih, bèk enteuk na umu-umu laén. Mak, nyoe biôh-biôh na tapeugah. Kon biôh-biôh maksud jih, takoh ko. Nyoe tapeugah sejarah panyang that, mak. Nyoe nyang inti-inti mantong tapeugah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geu-Isra Mi'raj di Allah. Ingat, Nabi bukan meng-Isra Mi'raj, tapi di-Isra. Maka dalam bahasa Al-Quran, dalam surat Al-Isra ayat pertama itu asra. Nabi Muhammad diperjalankan oleh Allah. Artinya Nabi Muhammad tidak ada kuasa, la haula wala quwata illa billah. Karena yang memperjalankan Nabi Muhammad Allah. Man na ureueng tanyong, man ék mungken Allah ék geupeujalankan manusia lam simalam dari Mekah ke Palestina, kemudian ke Sidratul Muntaha, berjumpa dengan Allah, mengambil perintah salat dan kemudian kembali ke kota Mekah. Kalau dengan Allah, kun fayakun. Maka syarat orang beriman, neukalon bu, alladzina yu'minuna bil ghaib. Salah satu syarat orang beriman sebelum salat, beriman kepada yang gaib. Makanya percaya Isra Mi'raj, bukan percaya badan, percaya Isra Mi'raj, han ék ngon akai, tapi percaya Isra Mi'raj karena ini perjalanan spiritual, maka percaya Isra Mi'raj itu percaya dengan iman. Ureueng adak manyang that pendidikan, ureueng adak tiga that pendidikan, ureueng adak SS that, ureueng adak yak beuet panyang-panyang that. Seandainya dia tak punya iman, maka orang tersebut tidak akan pernah percaya kepada Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yakin dan kita percaya apapun yang disampaikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, kejadian itu betul-betul terjadi. Maka setelah Isra Mi'raj, muncullah dua berita. Geujak Nabi Muhammad bak Abu Bakar. "Ya Aba Bakrin, na lôn. Lôn beuklam hai Abu Bakar geu-Isra Mi'raj di Allah. Lôn beuklam geuba di Allah u Masjidil Aqsa, kemudian geupeuék u Sidratul Muntaha. Lôn meurumpok ngon Allah, kemudian lôn geubi peurintah salat. Beungoh nyoe lôn ka na hinoe lom. Bagaimana pendapat gata, wahai Abu Bakar?" Karena dasarnya Abu Bakar memang beriman kepada Allah dan Muhammad, apa dia katakan? "U'minu bika ya Muhammad. Apapun yang kau sampaikan Muhammad, aku beriman kepada gata Muhammad." Abu Bakar posisinya orang beriman. Geujak saboh teuk bak Abu Lahab. "Wahai Abu Lahab, lôn beuklam meunoe, meunoe, meunoe." Sama geucerita lagèe geucerita bak Abu Bakar. Apa kata Abu Lahab? "Wahai Muhammad, coba engkau angkat kakimu yang satu." Maka geubeuet di Nabi. "Coba angkat kakimu satu lagi." "Tidak bisa, wahai Abu Lahab." "Hai Muhammad, bèk kapeungeut kamoe. 12 aki ateueh sijingkai tanoh han ék kagerak. Kaneuk peugah bak kamoe, kaneuk peungeut kamoe, kah ka ék Isra Mi'raj beuklam, bèk kapeungeut kamoe Muhammad." Maka muncullah dua perkara. Yang beriman, dia akan percaya. Tapi orang yang kafir, apapun yang kita sampaikan, dia tak akan pernah percaya. Yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak ngon ayah, sigohlom geu-Isra Mi'raj geuplah dada di malaikat, geupeugléh dada di malaikat. Ci baca sejarah. Nabi Muhammad geuplah dada di malaikat kon kali pertama, pakon berulang-ulang. Nabi Muhammad disucikan daripada penyakit-penyakit hati. Karena salah satu sebab masuk surga, syarat masuk surga, satu, biqalbin salim, haruslah dengan hati yang bersih dan suci. Pakai tanyoe nyan telepon mak. Lakèe mak. Taudép kiban taudép até beugleh. Meunyoe hana gleh até, walaupun na keuburukan lam até tanyoe, na keusombongan bak geutanyoe, na ujub ria bak geutanyoe, walau bizarratin, walaupun sebesar biji zarrah, maka insya Allah tidak akan pernah Allah masukkan kita ke syurga. Karena syarat masuk surga, até beugleh. Yang kedua, mak ngon ayah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj menggunakan sebuah kenderaan yang bernama Buraq. Nyan kenderaan. Ulôn tuan teuingat watèe ulôn baca empat kalon nyoe. Geutanyoe hana burak singoh mungken geubri lé Allah, na binatang keureubeuet. Geutanyoe peureulèe kendaraan, bèk sampai lam donya na kendaraan, uroe akhirat hana kendaraan. Nyoe panitia lôn peuingat singoh. Panitia bagi kueh lôn peuingat, bagi kueh sigohlom teungku geuék. Bèk sibuk ngon kueh hana mampu pih ka. Watèe lôn kuduek idéh meusapeue tam meunoe. Watèe lôn ka keunoe dumpeue na hinan. Peugah haba di kèe inoe. Inan cukôp mangat pajoh nyoe, pajoh jéh, idong kuduek-duek mantong. Ha, madak ié aqua nyoe mantong lôn. Watèe tatreun teuk meukueh tan lé. Watèe geuduek teungku lah, meunoe nyoe lakèe meu'ah panitia. Watèe geuduek teungku peuduek buah-buah inan. Peuduek boh-boh drien, ka meunan beuke. Ha, peuduek kupi-kupi keu teungku nyoe hana, madang ié putéh nyan klak, lé klak, lé sakét ié nyan teuh klak, dan jép klak, lé sakét ié nyan teuh. Bam, mihôi teungku keunoe, bam, biaba kueh keudéh. Han meureuh-reuh babah teuh. Nyoe salah konsep panitia, Pak Geuchik. Bèk khém, nyan deungoe beugöt nyan. Ha, Pak Kapolsek, kira-kira nyang lôn peugah nyan beutôi? Anu, ka jeulaih deking. Ha, meunyoe Kapolsek deking meunan lom. Sabab meunoe, mak, nyoe tabagi kueh nyoe karu. Karena beda ureueng jinoe ureueng jameun. Ureueng jameun deuk karu. Ureueng jinoe troe karu. Hana patéh. Jameun watèe hana péng gampông, na piléh geuchik. 20 sapo thôn duek geuchik ureueng, beutôi bukan? Na karu-karu di gampông. Maken le péng gampông, maken karu, beutôi bukan? Nyang keu nyan. Nyang ateueh neukalon, "Hai, ilôn bèk bak awang risol mantong." Nyang biasa kak-kak reudeh nyan. Di kak ni, kak ti. Jadi, ilôn bèk nyan, bèk jih mantong. Hana mangat kueh apong nyoe, ilôn nyan mantong kami. Kak karu. Ha, keu lôn hana tinggai. Nyan na nyang cok dua boh, keu yakin ku. Dua boh cok, saboh kubah puwoe. Teutap na peunyakét nyan. Ilôn sukon na, inoe dum cit. Ka. Ha, bagi kueh, bèk karu-karu. Bagi kueh. Ka, mak, geutanyoe peureulèe kendaraan. Neu kendaraan Nabi Muhammad, mak. Seukejap mata, secepat kilat. Aduh. Di ureueng inong ngon burak teukeujeuet. Nyan kendaraan. Mai tanyoe singoh kiban kendaraan, teugantung amal. Nabi kendaraan teungku ka trok, geulewati titi siratal mustaqim. Lihat. Sahabat ka trok. Salafus soleh ka trok. Ulama-ulama ka trok. Teungku-teungku dakwah, teungku seumeubeuet. Ka trok. Peureté-peureté camat. Trok jih. Walaupun trép-trép trok gu. Kapolsek. Oh, hai dah peugah-peugah lagi ngon sabe-sabe. Geuchik nyoe nyang parah. Oke, Mak. Pak Geuchik, nyoe sasaran cit droen Pak Geuchik. Karena lôn kalon dia kangen dua tu. Ha, meunyoe lôn ngon Pak Camat hana that top, nyoe dua juga kangen ngon. Jadi sasaran droen, oke, Mak, bujur. Nyoe cara lain. Pak Geuchik. Hék tapreh hana trok-trok. Nyang peureulèe keuneuk peugah, ka tanyoe butuh kendaraan. Hai mak, uroe nyoe kendaraan tanyoe di dunia na beda-beda. Watèe tatreun lam kendaraan-kendaraan nyang gèt. Di Pak Camat kadang-kadang lakèe meu'ah, di gurèe-gurèe dusun-dusun geutreun Pajero. Ureueng-ureueng kaya teungku itreun Fortuner. Teungku Junaidi teungku, Innova Zenith. Pelaku nyan teungku. Ya. Tanyoe uroe nyoe meunyoe kendaraan teubrok malèe. Kira kala. Tajak u kota Banda Aceh, kendaraan tanyoe agak brok. Tatôp pintoe wie, teuha pintoe likot. Tapi Teungku Junaidi kan jinoe mak, ngeulakèe mak. Nyoe bak Kak Janah lôn lapor cit. Ustaz Junaidi jinoe baru lagèe nyoe. Ini butuh perjuangan. Ilôn dakwah 11 thôn ngon Honda. 3 thôn nyang ék-ék moto bak jalan. 11 thôn ka bloe Honda, bloe keudroe. Hana lakèe bak ureueng chik. Alheuh nyan baru bloe saboh moto, Starlet. Taingat keu moto nyan. 27 juta 500. Yumi. Tapeudeb moto lé nasi. Tapeudeb AC, buka jendela. Bak-bak jalan bam lé maté. Alheuh nyan ka tabloe laén, Avanza. Karena second, ruhueng ateueh. Watèe ujeuen payah dam tamong lam keudè gob. Alheuh nyan barô bloe Innova. Innova Reborn, 5 thon. Pinah Innova Reborn, uroe nyoe Innova Zenit terbaru. Ya meunoe keuneuk peugah, bèk pike Teungku jelek-jelek dah. Kan keuneuk pike lé Teungku ngon ija krông, beugeudèe ija krông ngon Vespa. Beumeunan, di Teungku Imum masa keuh moto Teungku Imum nyan ka mewah dah nama, oh, Teungku Imum nyan. Maka jih dan nyang galak ék moto polisi, ék moto gèt-gèt, tentera, pak camat, peuté peugawai, kamoe Teungku insya Allah kalon moto lôn. Sampai bunoe ka janah leumpék moto lôn geutanyoe, peue moto nyoe, hana geuteupeue. Ya, beutôi mah agak. Mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah, butuh kendaraan di dunia, maka besok di akhirat kendaraan juga kita butuhkan. Maka salah satu kendaraan kita adalah binatang-binatang kurban tanyoe singoh. Sebab na ureueng peugah lom, Teungku, ilôn ka lheueh sigoe keureubeuen, peue keureubeuen lom. Itanyoe mak, seumaken le tameukeureubeuen, seumaken gèt kendaraan singoh. Ilôn Teungku ka lhèe goe kumeukeureubeuen, keupeue kulôn that kendaraan singoh, kuapék-pék goe bang kutem ilôn. Trok bak nyan meugeulinyi Teungku. Tugaih tanyoe meukeureubeuen. Nyoe teungkôb nyoe lôn tanyong, ho Teungku Imum Syik. Ustaz, antum min Gontor, Ustaz? Antum min Gontor? Ana risalah, Ustaz. Selalu, Ustaz. Saya, Ustaz. Nya bahasa Arab. Aneuk muda meunoe, Abah. Kan bahasa Aceh Raya depu dah, kan? Ustaz, padum boh binatang keureubeuen hinoe teungkôb nyoe, Ustaz, gampông? 26. 26. Putra hebat that. Ipat kamoe ilok sukon nyang hana ureueng kaya, nyang hana ramé ureueng kaya lakèe meu'ah 16 boh leumo. Nyoe nyang hana-hana lom keureubeuen meukeureubeuen. Dan tanyoe bèk that meugeulinyi bak seudeukah. Nyan tanyoe lam hai ba, tanyoe kon urusan tanyoe, urusan jok. Beutôi, Tuhan? Na nyang jok keramik, peugah lom, ilôn keramik nyoe beuteumpat imum, hana teumpat imum han kutem. Nyang keramik lôn ka keudeh bak kapeuduek WC, hana pahala sagai. Soe peugah hana pahala? Meunyoe hana paih WC, dumpeue hana paih. Beutôi, Tuhan? Itanyoe tugaih meuseudeukah ho hiba-hiba keudeh panitia. Meunyoe ipajoh tameulakèe beuraya pruet sagai. Tuh, ayo. Ya, Bu. Mak, ayo. 27 juta, 2 juta 700 sagai. Oke, Mak. Keureubeuen. Iya, 27, 27. Teungku Junaidi lakèe meu'ah, 18 thon tiap tahun berkurban. Na gasien hana. Semakin banyak berbagi, semakin kita kaya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Neukalon mak ngon ayah, itanyoe meunyoe jeuet keu ureueng kriet, Allah geupeukriet rezeki keupada geutanyoe. Ini kalon. Ureueng kriet na mudah rezeki? Hana. Itanyoe ureueng agam, meunyoe peureulèe meumudah rezeki, bèk kriet keu dua droe ureueng. Nyang peurtama keu mak teuh, nyang keudua keu peurumoh teuh. Nyoe na model ureueng agam keu peurumoh jatah 20 ribèe siuroe. Nyang meunyoe peurumoh lakèe jak, "Abang, dak pajoh bak mi Bardi jak hawa di keudeh sigaga." Geutem kheun. Teuka ék kolesterol kah hana mampu. Nyang meunyoe geuduek ngon habéh péng 100, tapi meunyoe keu keuluwarga han geubi. Mak, lôn nak peugah bak droe, itanyoe mak nyang bèk kriet keu dua droe ureueng. Meunyoe hana kriet keu dua droe ureueng nyoe, geubi di Allah rezeki nyang luwah pada geutanyoe. Oke, mak. Ku Junaidi lôn, jameun kujatah peurumoh. "Ayah, mau pigi kerja ni, ni 20, cukup kan?" "Cukup, Ayah." "Teungoh, Ayah, minta uang lagi, 25." Keuseudeukah niet nyoe. Watèe kuat dakwah. Jameun nyoe watèe kuat dakwah. Na nyang jok seudeukah 700, paléng le 1 juta. Kriet lôn. Kriet keu inong, kriet keu aneuk. Tapi lôn dumpok hadis Teungku, ternyata meunyoe tanyoe hana kriet keu inong, hana kriet keu aneuk, hana kriet keu keuluwarga, geupeuleubeih seudeukah. Watèe nyan Teungku, lôn peuduek péng nan lôn kheun nyan, "Adik, bunda, mau berapa aja, ambil. Yang penting, hati-hati penggunaan uangnya." Icok galak-galak droe, uroe nyoe seudeukah ka lheueh. Nah, cit até droeneuh brôk du. Kan teubak na nyang kheun lam kawan, "Pancing, pancing, pancing." Uroe nyoe sigoe tajak di Kuala Keubah, meunyoe ék Banda Aceh, hai jeuet jok meunyoe ka 5 juta, lakèe meu'ah buahmu. Ha, ipak geusyik padih lalu aku. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Mak, ayo banyak bersedekah. Hai mak, oh ni, Hana gasien, na tom neuteumé ureuëng gasien gara-gara meuseudeukah? Ureuëng kayém berbagi na gasien keuh? Tidak, dimudahkan oleh Allah. Karena harta nyang na bak geutanyoe geuyue seudeukahkan bak jalan Allah, termasuk keureubeuen geuyue sie bak geutanyoe. Sithon beuna keureubeuen. Ilôn teungku han kutem jok u meuseujid. Peugah i rumoh. Ilôn teungku ngon keuluwarga meutai rumoh jeuet, jeuet. Nyoe lakée meu'ah panitia-panitia keureubeuen. Itanyoe nyang ka taduek bak meuseujid, nyang ka taduek bak panitia-panitia umum, nyoe itanyoe watée tapeubuet buet beusesuai dengan hukum agama, beusesuai dengan aturan. Bék sampai di geutanyoe mita beulanja bak buet-buet umum nyang ka geuibawa keupada geutanyoe. Panitia deungoe beugöt. Na model panitia nyoe, lakée meu'ah peugah. Watée bayi boh jakeuet, nyang breuh-breuh gét geucok keu kubah panitia. Watée keureubeuen, pha keudeh u likot. Nyang itipak i rumoh nyan singoh uroe akhirat beuteupeue droe. Itanyoe nyang bak-bak teumpat umum nyoe, ayo kita amanah. Mak ayah sekalian, Nabi Muhammad meugeulewat ngon buraq. Kendaraan besok hari akhirat geutanyoe. Maka insya Allah, na singoh nyang jak uroe akhirat ngon pruet, na nyang jak ngon ulée, na nyang jak ngon meulamu. Tameudoa bak Allah, ngon beureukat tatem meuseudeukah, ngon beureukat tatem beukeureubeuen, maka besok kita punya kendaraan di akhirat untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée, Nabi Muhammad mak ngon ayah, bak geujak, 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 geujak sigohlom trok u Masjidil Aqsa, meurumpoklah ngon sidroe ureuëng inong. Ureuëng inong nyang tuha, cukup tuha, wajahnya sudah keriput, tapi dandanannya sungguh sangat luar biasa. Beudak geupakek cukup teubai, anting-anting cukup mewah, bahkan geupakek bajée daripada meuh dan sutra, geupakek berlian, intan berlian. Geutanyong lé Nabi bak malaikat Jibril, "Wahai ya Jibril, soe nyan Jibril, ureuëng inong nyan Jibril?" Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, itulah tamsilan daripada dunia. Dunia sudah tua, tapi kita tertarik melihatnya karena solek yang dia gunakan, karena pakaian yang dia gunakan." Maka uroe nyoe ka terjadi. Donya seubeuna jih mak ngon ayah ka tu, pah batuk, anco tamiang. Pah mangén, anco langkahan. Pah! Banda Aceh tsunami. Nyang keu nyan donya. Man ka hana peue talét donya. Putra talét-lét that teungku donya. Uroe nyoe na ureuëng peureulée kaya geutumpok keukayaan lam donya, keupeue? Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Idanoh neumita kaya, neumita péng cukup le-le. Barosa watée banjir meusapeue hana ngon bloe, meusapeue hana pat pakék, na guna kaya? Bèk ilée lôn tanyong, na mangat jeuet keu ureuëng kaya? Nyan nyang jaweueb pasti ureuëng gasien. Ayah, na mangat jeuet ureuëng kaya? Ilôn ka lheueh kurasa bandua, lakée meu'ah. Hana mangat jeuet ureuëng kaya. Jameun watée ék Honda, ngon peurumoh watée gohlom na moto, mangat keudeh ngon suami istri, inoe iman. Jameun watée ngon Honda. Adak beungèh-beungèh bacut teungku tarém. Meusisi ureuëng inong ukeue. Wah. Ikheun bak tanyoe, "Abang." Nya watée gasien. Tapi watée ka kaya hana lé lagée nyan. Ka na moto, inong iduek sampéng, tanyoe hinoe. Lôn tanyong ureuëng kaya, na peunah inong jak mat lakoe keunoe? Hana. Adak beungèh-beungèh, ci rem sigoe. Bam keu rem, bam ukeue. Lheueh nyan gadôh igong. Maka mangat that tanyoe gasien, ku lakée meu'ah. Hai mak, itanyoe kon gasien kon kaya mangat. Nyang penting bersyukur. Neu, ureuëng kaya bèk kheun-kheun keu ureuëng gasien hana mangat. Kadang-kadang bahagia gobnyan ngon droe. Nyoe lôn kalon cit bahagia ureuëng gasien. Nyoe lôn peugah contoh. Deungö keunoe. Malam nyoe lôn turi nyang teuh kaya, nyang teuh gasien. Dari hinoe deuh. Ureuëng gasien bak duek mantong santai. Hana kalon HP, hana nyoe, hana jih, pakon, santai. Meu-HP that. Hana pikeran sapeue, hana pikeran sapeue, geuduek. Meurumoh tan teuingat jih. Kadang-kadang meurumoh tan pun teuingat jih. Kadang-kadang watée geujak meupintoe hana gunci, hana gunci pintoe. Ikheun di aneuk, "Mak, hana gunci pintoe." "Hana, pakon?" "Oh, keumeunang ni keudeh." "Mak, hana yo nicu barang-barang." "Putra nicu." "Ipak kulkas beraya." "Hana keudeh, ka lheueh uroe rusak kulkas nyoe." Di ureuëng kaya, ureuëng sibuk ni kalau ureuëng kaya. Lagée-lagée ureuëng nyang duek-duek ikeue nyan. Eu lé HP. Eu lé meunoe. Kontrol lé keunoe, kontrol lé keunoe. Sibuk that. Lakée meu'ah. Na Na BO jabatan, na BO harta ka sibuk. Neu meunyoe ureueng kaya, pasang CCTV rata sagoe. Ya geuh. Pintoe lhèe-lhèe boh. Konek bak HP CCTV. Ureueng gasien hana sapeue. Rumoh ruhu ngon nyang CCTV. Meutingat geutai gobnyan. Geuduek santai. Ureueng kaya le bisnis semua. Oh, ideh kiban ka moto jih, ka meusakot ideh Kuta Blang. Nyoe moto sawét ka ideh, nyoe ka peucoba ideh, nyoe ka malik ideh, nyoe ka ideh polisi ideh. Hana sapeue. Di ureueng kaya geuduek keudè kupi susah, keuneuk bayeue meusaboh keudè kupi. Kiban kubayeue, kiban kuteubiet. Ureueng gasien na, preh-preh gak bayeue dah kan? Pokok jih santai dak ureueng gasien ku. Aku peugah baroe ni. Preh-preh gak bayeue. Nyoe nyang keudua peugah. Nyang ramé aneuk miet ureueng kaya peue gasien? Gasien. Ureueng gasien. Ureueng kaya rumoh ubé raya, rumoh kos lom, kama na lhèe boh. Aneuk miet saboh sagoe. Pakon, jareueng meurumpok dua ku. Kadang-kadang inong bak kama jih, lakoe kama jih, hana meurumpok ku. Ureueng gasien saboh kama, saboh ruang tamu, angkée inan balek-balek. Bam lé balek, bam keujadian, bam lé jeuet, bam balek, bam keujadian, bam lé jeuet, pantang meucukéh bulut ôk. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah ku, bahagia na ureueng gasien. Aci na berarti. Hana pikiran apa pih. Prek keutik jaroe lé. Paham lé? Oh, ina saja kejadian. Nyang keulhèe, mak. Singoh uroe akhirat, pertanggung jawaban ureueng gasien santai. Ureueng kaya, mak, meureuôh menghadap Allah. Setiap apa yang Allah berikan, semua akan kita pertanggungjawab, mas'ul di hadapan Allah. Hana pun. Jaroe nyang geubi, lakèe tanggong jaweueb. Harta nyang geubi, lakèe tanggong jaweueb. Tanoh nyang geubi, lakèe tanggong jaweueb. Tidak ada satu pun yang luput daripada pemeriksaan Allah. Wah, ureueng kaya. Ipo reuôh keu Allah. Rumoh raya di mana beng buet? Ideh, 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 peue jeulaih ka jaweueb. Nyan lumo na 30 boh ka di mana beng? Tanoh sawét na 10 hektar di mana beng? Nyan peurumoh wilayah di mana beng belom? Sampé keunan geutanyoe. Nyan rumoh-rumoh kos na kama-kama kos lé kah di mana beng ka peugah? Hancô. Ureueng gasien ku di hadapan mahkamah Allah santai. Ya, hana takut Nabi. Paham ke dak? Santai dah ke? Dah na sapeue na, peue peugah. Ada berat-berat tanya, dah na sapeue. Nya, meukeun. Geutanyoe, nya rumoh dari pane? Bantuan. Soe bantu? Keuchik. Man pakon hana dapu? Bak keuchik tanyong. Ka keunong hai keuchik. Hai keuchik, pakon rumoh warga droen hana dapu? Kan memang meunan drap jih. Soe peugah? Camat. Ka keunong camat lom. Woe, that hék tapi siblah-siblah nyan. Nyan blang dari pane? Peugalai gob. Na peunang ku. Nyan peurumoh dari pane? Seudeukah gob. Itong lé dabang nyan, jok keu lôn. Mangat that meunyoe ureueng gasien. Dari donya sampai uroe akhirat hana pikiran. Di ureueng kaya ka pikiran ka keunong ié ideh, ka keunong jih ideh. Ilôn mak ngon ayah, watèe tajak bak teumpat-teumpat bajèe meurumpok ureueng-ureueng. Meunyoe meurumpok ureueng kaya peue peugah. Sanoh na lé, di kai ék banjir di. Na saja, ureueng gasien keunan. Igoknya alhamdulillah keunong banjir. Karena watèe ipeugah leubeh gét lom daripada rumoh nyang kana nyan. Aneuk watèe keuneuk bi mangat ya Allah. Bahkan na lôn peugah-peugah nyoe lakèe meu'ah. Watèe maté, mangat maté ureueng gasien ngon maté ureueng kaya. Ureueng kaya pajoh mangat, lagèe bunoe kamoe pajoh macam-macam nyoe. Nyang pasti nyang kaya-kaya jameun keunan. Nyang gasien-gasien, wék, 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 luwah, nampak sapeue. Arah pingan mendang. Nanti kalau aku, ureueng kaya pajoh nyoe, pajoh jih, undangan keunoe, undangan keudéh. Sakét, putra sakét, stroke. Ah, na sapeue lé. Duek-duek ke rumoh sagai. Asai soe lewat dada. Trok ngon rumoh klik. Nyang keunyan buet sagai. Watèe geuwoe ibu keurija, hei. Di peurumoh, hai itong deh. Ka keunong stroke, itong. Peurumoh baru nyang ka P3K barosa. Jiwoe di rumoh. Anang beli jaga. Bang. Itong kop tinggai. Bahasa Indonesia lah. Adik bilang sama abang ya. Adik nggak sanggup kayak gini. Iya. 6 bulan adik jaga abang. Itu babah ro selalu. Ha, pulai babah ro tapi. Pokoknya hari ini adik minta kejelasan. Kalau 2 bulan lagi abang nggak sembuh, abang pikir. Nggak tahan, Bang. Ya, ni kalau. Di ureueng agam putra cerita, na tabu, klik. Hana cerita bu. Nah, ni, ya, bagus. Pertanyaan selanjutnya, pajan tapajoh buih? Pokoknya dumpu salah. Hana kueh salah, trok kueh pih salah. Nyang bungkôh tu. Ka bungkôh ni, bak Kuta Blang deungon macet-macet na peue tapajoh. Hai mak, baik lé. Karena tinggi untuk peugah haba, na terasa. Tu deh, bukan. Ilôn bunoe mak awai tu. Pokoknya trok tu poh 12. Awai that trok tu, awai. Lôn na undangan bak saboh gampông nyoe lôn cerita. Undangan bunoe mak di Ingin Jaya, Aceh Besar. Gampông Dham Pulo. Ha? Dham Pulo, ha? Dham Pulo. Undangan keunan. Keu undangan tu. Ureueng nyan lheueh dakwah baroesa mulod. Teungku Junaidi piôh-piôh kamoe. Hinan rupa jih Teungku. Ureueng hinan, aneuk-aneuk muda hinan, laloi ngon eungkôt lilin. Awaknyan jipeurara eungkôt nyan. Na gubuk-gubuk nyan. Lôn lé undang lah keunan. Jak mita Teungku Bace bunoe. I Magun deh aneuk-aneuk muda. Watèe ta-eu I Magun hana rhot até tu. Ngon jaroe, ilôn ngon kalau. Tapi watèe pajoh, dah sa, jeuet buka warong bu awaknyan. Nyoe sang na ijak awaknyan keudroe. Sengaja kupeugah na ku awaknyan na bunoe. Nam nyang tapeugah undang lom, hana dong nyoe. Ha, ni kalau. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu. Ni mak meunyoe ureueng kaya sakét. Telepon aneuk Medan. "Adik, pulang sini, Dek. Papa sakit nih. Mama nggak sanggup jaga. Kalau adik nggak mau ikut bantu jaga, nggak mau sembuh, kasih sembuh papa nih, mama tinggalin papa." Iwoe aneuk ngon pesawat, ureueng kaya. Trok keunoe ku, ikheun di aneuk. Neukalon lakèe meu'ah. Hana mangat that. "Ayah, papa, papa lah. Karena meunoe, meuntahe teugantung pèng." Papa, mama. Nyan pasti gaji siuroe 50 ribèe. Jok keu inong. Papi, mami. Teutoh. Pipi, mimi. 150. Ayah, bunda, 25 ribèe. Abi, umi, 10 ribèe. Dia tergantung. Dan tahe tergantung, meunyoe pak dosen cocok ngon ibu dosen. Mesti ibu perlu, "Pak, hati-hati ya, ini tasnya. Hati-hati, Pak, ya." "Ya, Ma." Cok lah. Kan bèk meuikot-ikot tanyoe. Tengok dia ublang, bèk papa mama. Cangkôi laju. "Pak, cangkôlnya tinggal nih, Pak." Cangkôi, cangkôi inoe. "Ma, papa pergi dulu ya." "Ya, Pap." Ya, Pap mah udah. Hai cangkôi, mana cocok. Tingkat lagèe lôn mantong ayah bunda. Neu Anang ngon Krisdayanti jameun na tinggai ni. Watèe gohlom meutri. Watèe gohlom meukoe ngon Raul Lemos. Watèe Anang gohlom meukoe ngon si Arsanti na tinggai ni. Deupui hoi, pipi mimi. Cocok ku. Kok deupui ku, na kalon bak was-was lu. Dah jadi. Mak ayah sekalian yang peumulia di Allah. Kalian mak, Pak, ikheun di aneuk. Ini mama nggak mau jaga lagi. Itu tanah sawit yang 10 hektar udah adik jual 5 hektar. Itu tanah sawah udah mama jual, udah adik jual. Itu semua jual. Lom teubiet péng, kaboh M teubiet péng. Ba rumah sakit, ubat-ubat. Ubat Banda Aceh, ubat Medan, ubat Jakarta. Ikheun di doktor Jakarta, doktor Pertamina. Ini nggak sembuh. Kalau papa kamu sembuh, bawa aja ke Penang. Di rumah sakit Penang. Kamu dari mana? Dari Aceh. Aceh di mana? Tungkop. Tungkop di mana? Di Aceh Besar. Bawa aja ke rumah sakit Lambawai. Itu rumah sakit orang Aceh tu. Nanti bilang aja kamu dari Aceh. Siap. Ba keudeh u Penang. Po pesawat. Trok u Penang, kuikheun. Di awak Upin Ipin. Ini tak sembuh lah. Susah sembuh, saraf-sarafnya udah melipat-lipat. Kalau mau sembuh, bawa ke Singapura. Singapura banyak doktor-doktor Cina tu. Ba Singapura. 3 uroe Singapura, péng karab abéh. 3 uroe Singapura, kheun di awak Singapura. Aiya. Ini orang mau mati ya. Bawa pulang Tungkop. Yue puwoe teungku. Paih puwoe, bak tutue cot iri, meuninggai. Habéh péng 1 M. Trok bak meuninggai, he. Ureueng gasien santai. Geujak u blang, keunong ujeuen. Woe rumoh. Geupakat meuubat bak rumoh sakét. Hana tem lé lakoe pakat. Atau BPJS ka ada. Lakèe jalin buet lhèe krek mantong. Cok jalin buet pampum, pampum, han puléh cit. Rumoh raya bacut. Binoe. Dek, nyoe han puléh ngon jalin buet. Ngon peue jipuléh? Ngon kah. Nyang keu nyan ubat nyoe. Cok rumoh uem ju pam, ipo reuôh. Memang reuôh teubiet, tapi sesak nafah tinggai. Ai meunyoe ubé nam peurumoh, han sesak nafah. Meuninggai gara-gara saléh jép ubat, 5 ribèe meuninggai. Nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Tapi meunoe, mak, bahagia itu bukan punya orang kaya. Bahagia itu bukan punya orang sehat. Bèk salah-salah tu. Di bapak-bapak keunan kalon ureueng-ureueng nyang ék becak, ngon lakoe binoe ék becak, bèk neupiké nyan hana bahagia. Dum ho geujak ngon becak nyan, lakèe meu'ah. Lakoe tukang ba becak peurumoh duek ikeue. Nyan ka hana meurumpok keuseunangan, én angén itamong. Mai tanyoe lam moto, moto Innova, ta Innova Rebel. Lakèe meu'ah, moto, ulèe moto, ulèe lakoe ngon ulèe peurumoh saban ie. Ladôm meunoe, mak, lakèe meu'ah, nyoe bèk tauko-uko gob. Ladôm hana mangat, mak, ék moto. Na ureueng hana galak ék moto Innova. Na hana galak ék moto-moto lagèe moto-moto mewah. Igobnyan moto teuha likot galak. Meuculok ulèe luwa. Asai ka keunong angén ka mangat igobnyan. Asai ka geubuka moto nyang na AC teutap. Itanyoe bèk, mak. Bèk takalon gob. Nyoe contoh lôn peugah saboh teuk, ngieng keunoe. Keunan tajak-jak bak kafe sigoe-goe. Keunan tajak-jak bak kafe. Ka takalon lakoe binoe, ya. Icok buet peurumoh jih, abang, ah, ah. Ah. Icok di lakoe jih, bak binoe, ah, ah. Itanyoe taduek ngon peurumoh di deh, ngon lakoe. I lakoe tanyoe lakèe meu'ah, itanyoe barô bismillah nyang ka abéh makanan. Meukeue geutanyoe hana geupeureumeun. Takheun di tanyoe, hana mesra sagai lakoe lôn. Lôn peugah baroe, nyang mesra-mesra jih, nyan barô rujuk, barô sa cre dua jih. Itanyoe pakon hana mesra lé, tika sabe-sabe rumoh tu. Maka jangan melihat orang. Na nyang peugah hana mangat meunyoe éh bak rumoh-rumoh ubit. Ilôn bunoe di Dham Pulo Teungku, di ateueh peue kheun nyan. Trieng nyan lôn éh, teunyata mangat hai. Lawét nyoe éh ateueh spring bed, lawét nyoe ibi hotel, lagèe baroesa watèe bak Polda, ibi kriat. Watèe hinoe malam nyoe, payah woe. Hana ibi Teungku. Ata deungoe gampông na reutôh boh KK, meusapeue that. Mubuet aju. Ibi nyoe, ibi jih lakèe meu'ah. Tapi bunoe mak, 3 jeuem teungeut lôn. Abéh pajoh bu, teungeut. Ateueh bak trieng, ateueh trieng, eh. Nyan ban keunikmatan. Jadi kita jangan mengukur orang. Semua ada lebih dan kurang masing-masing. Nyoe dunia ini menipu. Ah, deungoe ureueng peugah, tipuan dunia dahsyat. Yang sering foto-foto, yang sering naik-naikkan status, belum tentu dia bahagia dengan statusnya. Hana teuntèe bahagia. Tiep uroe foto ngon lakoe. Suami tercinta. Ikomen di ureueng yub, lakoe kèe. Rupa jih cok lakoe gob. Bèk tapiké ureueng nyang hantom peuék status hana bahagia. Nyang uroe nyoe mak, lôn kalon, uroe nyoe peunyakét, Pak. Nyang galak-galak peuék status, nyang galak-galak peugöt status, sampai status ubit, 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 ubit meunan, itu orang berpenyakit. Ternyata dia butuh validasi. Ingin dilihat sama orang. Lôn ék kujak u Medan, lôn ék kuék pesawat, lôn na cit lakoe, lôn rumoh raya, lôn na jeuem. Itu butuh validasi. Maka dia sedang berpenyakit. Hai mak, nyang hantom jak u Medan, tamong Sun Plaza, kon foto sabe-sabe. Yue foto babah ureueng jaga, dek foto kakak meunan. Pakon, hantom ta. Sigohlom ék kapai bak bandara Kuala Namu, jadi kala. Dari hinoe ka peugah video. Alhamdulillah, guys, ya. Kuala Namu gitu ya. Teungoh ateueh pesawat, peuék lom. Nan kalon awak-awak Chinese nyan, awak Cina nyan, ék pesawat. Meuham iduek mbam teungeut ni. Pakon, tiep uroe ék pesawat. Awak nyan tidak butuh apa-apa lagi. Nyan nyang kayém foto-foto, nyan teuk bulan Ramadan kayém kejadian. Malam phôn, foto Quran. Alhamdulillah, dua surat hari. Nyang keu malam nyan sagai. Nyan singoh foto lom makanan. Cuma ini menu berbuka. Ya, lét mai. Jak traweh ngon lakoe. Keu malam phon peunoh sagai. Nyan lakoe hana meuho, peurumoh hana meuho. Mak, ayah, ini dunia, banyak yang menipu. Tidak mungkin semua yang apa kita lihat itu sebenarnya terjadi. Maka uroe nyoe payah takalon beutôi-beutôi. Takalon ureueng bukan hanya fisiknya, takalon ureueng bukan hanya pandangannya, tapi takalon ureueng lebih kepada jiwanya dan takwanya di hadapan Allah. Itulah yang serius di hadapan Allah. Yang lain dunia ini, mak, na tom neukalon artis meu'en drama bak televisi? Na neukalon-kalon? Sayang, aku tahu siapa dirimu, sayang. Seakan-akan mereka bahagia sekali. Padahal dalam rumah tangga mereka penuh dengan masalah. Nyang peureulée neupeugah, dunia panggung sandiwara, dunia ka tuha, lagée geupeugah lé Teungku Imum bunoe. Hai, hana peureulée that tamah habéh-habéh ngon donya. Gara-gara piléh geusyik, beungéh meusaboh gampông. Peue urusan, nyan geusyik ka beubeungéh droe teuh. Kecuali janteuk, nyan dah beubeungéh-beungéh droe. Gara-gara tanyoe hana ipiléh keu tuha peuet ka beungéh lam gampông. Gara-gara beu masalah. Ini dunia, jangan sampai kita ditipu oleh dunia. Mak, singkat cerita, ka sijeuem tapeugah haba, lakée meu'ah, enteuk na buleuen Syakban, buleuen-buleuen laén. Singkat cerita lôn nak peugah, Nabi Muhammad na nyang peugah meurumpok ngon Allah di Sidratul Muntaha, na nyang peugah hana meurumpok ngon Allah. Nyan khilafiah pendapat para ulama. Yang jelas, Nabi Muhammad singkat tapeugah, watée geutrön u donya, geuba oleh-oleh daripada Allah, salat sehari semalam limong boh. Maka konsep inti daripada Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad adalah salat. Maka yang pertama dan cok kesimpulan, kenapa salat itu istimewa? Satu-satunya amalan yang langsung geuundang Nabi Muhammad untuk diambil di akhirat, diambil di langit, berjumpa dengan Allah adalah ibadah salat. Yang lain, mak ngon ayah, semua perantaraan malaikat, istimewa salat. Aka ho, lôn tuan mengajak malam nyoe. Bék panyang-panyang that tapeugah haba, meunyoe kalau sama sembahyang Isya. Anak-anak muda, izin anak-anak muda, ayo salat. Lôn peugah bak gata aneuk muda. Singoh uroe akhirat hana awak dalam. Teungku Junaidi, Pak. Meunyoe tingkat tamong Polres, Pak, uroe nyoe, Pak, mudah. Peugöt STNK, mudah. Peugöt SIM, mudah. Pakon? Ordal. Tamong bak bank, hana payah rot keue, rot likot. Ijak keudroe jak cok péng. Lakée meu'ah. Uroe nyoe, meunyoe tanyoe hana ureueng dalam, lam donya masalah. Tapi uroe akhirat tidak pakai orang dalam. Sogok malaikat Jibril, meuhambu barang. Maka tanyoe soe singoh amalan geutanyoe? Soe? Awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah, as-shalah. Amalan yang pertama sekali dihisab oleh Allah, salat. Aneuk-aneuk dara KPM, adik-adik, lihat sini. Jangan kau menikah dengan laki-laki yang tidak salat. Ada dengar? Laki-laki yang tidak salat, dia pengkhianat. Dia sanggup mengkhianati Allah, apalagi cuma mengkhianati cinta kamu. Kata aku peugah benar, nah menggetar kan? Bangai. Hai aneuk agam, bék katem meukawen ngon inong hana seumayang, hana seutia. Dengan Allah dia tak setia, apalagi dengan kamu. Mak, bék neupeukawen aneuk ngon aneuk agam hana seumayang. Neukalon droeneuh uroe nyoe, contoh. Lakoe droeneuh hana seumayang, neueu kiban keujadian i rumoh. Kadang-kadang ban saboh keuluwarga tan seumayang, lakée meu'ah. Bék tagantoe kaka i rumoh. Ka uduk blang bintang watèe di meucudeue. Lakée meu'ah peugah. Uroe nyoe mak ngon ayah, solat nyang utama. Pak Kapolsek, hana peugah payah masalah narkoba tadi. Hana jak peugah masalah judi-judi tadi, Pak Kapolsek. Watèe pertemuan-pertemuan lagèe nyoe, bèk jak peugah, kurangi judi, kurangi narkoba, kurangi pencurian. Hana peugah, yue seumayang mantong. Kalau solatnya betul, semua akan betul. Ya. Oh, dah peugah, nyoe jih, nyoe jih. Seumayang nyang penting. Tapi lôn i Tungkop nyoe, alhamdulillah. Bunoe lôn kalon mugreb, nam boh saf. Luar biasa. 12 boh gampông, nam boh saf. Belek wai that tenang itu. Nyan pih le nyang seumayang bunoe langsung bak meulasah. Pakon geujak? Na khanduri. Dan meunyoe hana pajoh khanduri deh meugeujak dan. Mak ayah sekalian, ayo solat. Siapapun, orang tua tanggung jawab kepada anak-anaknya. Ayah tanggung jawab kepada istrinya. Istri tanggung jawab kepada anaknya. Pemimpin tanggung jawab kepada rakyatnya. Solat. Kapolsek tanggung jawab kepada anggotanya. Camat tanggung jawab kepada anggota kecamatannya. Koramil tanggung jawab pada anggota ketenteraannya. Ustaz Junaidi tugaih peugah, tapi bak droe mandum ata nyan. Salat, Aceh uroe nyoe ancô kareuna hana seumayang, Teungku. Ancô that Aceh uroe nyoe, Teungku. Jameun takalon Aceh galak deh, Serambi Mekah, meukeutah barang. Hambo. Nyoe tajak jameun keudeh u Jawa, ilôn mak trép Jawa. Oke, mak. Rasa uroe luwoe, 11 uroe Jawa. Nyang, ilôn Jawa, jameun itanyong, watèe ilôn mantong-mantong jak dayah Jawa. "Dari mana kamu?" "Aceh." "Eh, Aceh itu Serambi Mekah ya? Aceh itu orangnya Islam semua ya?" "Iya." Ah, ni kalau aku. "Eh, kamu dari mana?" "Dari Aceh." "Eh, Aceh itu syariat Islam ya?" Tingkat baroe mantong nyan itanyong, walaupun hana that itanyong lé. "Junaidi, Aceh hebat sekarang ya, dengan syariat ya?" "Iya." "Tapi di TikTok ngeri kali orang Aceh ya?" "Nggak tahu saya." Watèe nyan hana kuteupeu peugah malèe nyoe Aceh. Jameun Aceh ithèe. Bèk tapeugah jiôh that masa Iskandar Muda. Tingkat ubit-ubit lôn mantong-mantong galak takalon Aceh. Uroe nyoe ka hana galak lé takalon Aceh. Lakèe mak. Jameun cit takalon mak. Lampu hana, listrik hana, tarawèh peunoh, beutôi peue han? Sampai 30 malam peunoh, beutôi peue han? Takbi hana bak-bak moto, jameun meumoto tan, meuhonda tan, tapi lam meulasah ureueng takbi sampai beungoh, beutôi peue han? Bak rumoh beuet hana panyöt, ngon suwa tajak beuet, tapi peunoh rumoh beuet, beutôi peue han? Uroe nyoe ka berganti, mak. Bukan masalah nyoe gèt hana gèt, tapi masalahnya adalah kita yang kurang dekat dengan Allah karena kurang sujud, kurang rukuk di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak, lakèe mah, meunyoe hana tajaga Aceh nyoe bak salat lima waktu, 10 thôn yang akan datang, tanyoe sebagai ureueng tuha akan malu taakui nyoe Aceh. Hana seumayang. Gampông-gampông seumayang. Peue? Geuchik. Gobnyan pajan seumayang, watèe jeuet geuchik. Watèe hana jeuet lé maté, hana jeuet lé. Teungku Imum meunan cit, watèe jeuet Teungku Imum, dua peuet, watèe dua peuet. Hana. Hana contoh lé bak tacok, maka salat. Ureueng chik, oh, nyang tuha-tuha. Idaneuk nyang tuha-tuha nyoe deungoe keunoe peugah. Idaneuk bèk droe mantong neujak. Aneuk dayong pak i. Aku tu kadron saya keunan. Aneuk di mana dia sekarang? Uroe Jumat, nyoe lakèe mah. Lôn tiep khatib Jumat, tiep Jumat. Nyang takalon cit peuté sakratul maut mandum. Nyang peuté meunoe. Keh lé beutôi, keh lé beutôi. Mana anak-anak mudanya? Nyoe anak-anak muda, ayo salat. Cit bayang, nyang seumayang peupunoh aneuk-aneuk muda. Nyang jak-jak seumayang lagèe meunan, ka keunong stroke lhèe goe. Darah tinggi, geulinyueng kleu, mata buta, baru geujak seumayang. Sekarang ayo bangkit. Meunyoe hana seumayang, hana noh peugah gampông. Maka lakèe meu'ah bak Kapolsek. Merajalela sabu-sabu besok karena ureueng hana seumayang. Merajalela zina karena hana seumayang. Merajalela judi karena hana seumayang. Rumoh tangga karu karena hana seumayang. Tapi meunyoe na seumayang, paling kurang kita masih punya pegangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe hana lé. Meunyoe lam banjir ureueng hana seumayang, geumungsi meulasah, seumayang tang. Banjir, meulasah, meulasah. Oi, banjir, meuseujid, meuseujid. Ban bibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, teubiet. Hana lé. Lôn na pala. Sibah dia. Maka salat beragam mulai singoh. Ha? Tugaih droeneuh ureueng inong tu. Bèk hana gèt gampông salah geuchik, hana gèt aneuk salah geuchik, na geupeugah aneuk droeneuh. Mandum salah geuchik. Nyang tapeureulèe tapeusalah geuchik, sipeue sagai meunyoe habéh péng gampông, nyan salah geuchik. Meunyoe tingkat aneuk nyan urusan tanyoe Teungku pribadi, padum boh na aneuk, lhèe boh, jaga keudroe aneuk nyan. Tapeugah hai tajaga. Nyan peurumoh pun. As-salatu khairum minan naum. Tanyoe ureueng agam, "Adik, oi. Udah, yuk." Ha, ni kalau ureueng inong, kadang-kadang paléh bacut ureueng agam. "As-salatu khairum minan naum." Abang. Abang. Beudah, beudah. Teuboh, teuboh. Beudah. Ha. Beudah, beudah. Hai, ureueng agam beukreueh tanyoe jeuet ureueng agam laju. Gagah laju. Ureueng agam nyoe kon tugaih mita péng. Ilôn hék kumita péng, kujak poh 8, poh 5. Kon nyan tugaih tanyoe, termasuk menjaga agama keluarga, tugaih nyoe ureueng agam. Kupikir raga nyan, saya jak pukul 8, 25 ka beres tugas. Kon mak, ya. Assalamualaikum, abang. Udah sholat, bang? Assalamualaikum, bunda. Bunda udah sholat? Nyan tugas nyoe raga. Peugah bak ureueng inong. Maka meunyoe lam keluarga tanyoe contoh sebagai nyoe, keu lôn peugah macam tu. Ada beungèh, beungèh. Nah, ayo. Atuk bawa. Ureueng agam peugah, "Dek, maya. Maya." Tapi contoh bak geutanyoe, tanyoe beuna seumayang ilèe. Ideh mak lôn tanyong bak droe, meunyoe lagèe lôn lakoe na galak. Mak, pen khém. Atau meunoe mantong, meunyoe aneuk lagèe lôn mantong na galak. Aci beuraya tu bacut. Deungoe lakoe droe. Meunyoe lagèe nyoe meulintèe na hawa na. Meunyoe lagèe nyoe lakoe, hawa na. Ya, meunyoe lagèe nyoe lakoe, hinoe tadong. Nyang meunyoe na peurumoh luwat, dai kheun. Iya. Suami lôn. As-salatu khairum minan naum. Lam lakoe meuseujid. Na galak na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang bang lakoe droe, na galak na. Oh, na galak, na galak, na galak. Nyoe watèe kalon, kadang-kadang di ureueng inong kalon lakoe gob, subhanallah, galak, galak bang nyang, ya Allah, ya Allah. Kalon lakoe gob, bam lewat lakoe droe. Innalillahi wa inna. Atuk bencana ka beutôi. Siah na galak sagai takalon. Nyang hai gob lakoe gob mugrib-mugrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka lheueh manoe-manoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka keunong ija krueng. Hayya 'alas shalah. Ka icong honda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bam sijid. La ilaha illallah. Likot imum. Lakoe gob. Lakoe nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong ija nduk. Asai kai bangkang ngon ija nduk nyan, nyan ngon pike sagai. Aléh peue seumalon ngon ija nduk nyan. Aléh na roh meusyarat ngon ija nduk nyan jameun. Asai ka geubang mugreb ka keunong ija nduk. Di ija nduk warna coklat, di gobnyan warna itam. Asyhadu an la ilaha illallah. Na leumo dua boh likot. Ka keulalo babah leumo nyan, lok, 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 lam leumo. Watèe neupeulop leumo, neupeulop kaméng, na tom kalon leumo iklik. Nyan kon iklik. Ipeugah haba teubi leumo. Bo. Droeneuh inan. Ikheun di leumo. Bo. Brai kheun. Soe nyan. Di nyang keudroe. Soe nyan. Ikheun leumo saboh teuk. Bo. Hana that kuturi nyan. Ikheun lom leumo nyoe. Bo. Man pakon sabe-sabe mugreb na hinoe. Bo. Hom. Leumo pikiran di geutanyoe. Tiep geubang mugreb na saja sabot saban nyan. Lakèe mah. Tapi meunyoe lakoe dah, bèk tapeugah geujak dai imum keudeh. Bèk tahanseb syarat lagèe geupeugah di gurèe bunoe dai imum. Èt tingkat geubang geukamat mantong, èt tingkat na bak saf keue mantong, ka seunang peureuet. Mak, ka trép lôn meukawen ngon abang nyoe? Tinjô, ka trép? Na peunah geudong imum sigoe mantong? Nyoe dong imum, mak, na itôh ujeuen. Paleng kureueng geudong imum nyan bam itôh ujeuen. Nyoe uroe itu um that lôn nyoe. Ladôm-ladôm di ureueng inong hawa, hai, keuneuk kalon lakoe geudong imum, ya Allah. Man meunyoe lagèe nyoe hana payah lakèe geudong keudroe geuh. Meunyoe nyan, duek lakèe salah. Abang, imum lah lagèe. Hawa lagèe Teungku Junaidi peugah bukla. Lôn watèe kumeukawen jameun, kuharap siku sagai lakoe lôn jadi imam rumah tangga dan imam dalam salat lôn. Agak deh, ada seumayang yuk. Bah lôn dong imum. Ah, tu seumayang imum. Lam até kena. Lah dari ke rumah ikut. Dega jadi. Beda dah kena. Nyoe kupeuingat kah sipul. Aku baca Fatihah, baca ayat, baca khem, khem, khem. Nyan kupeuingat apa dia. Nyoe meunyoe ka khem na, khem, khem, khem. Mam meunyoe dum na lakoe, ada nak bang. Sak bang gedang. Meuri, meunyoe ureueng kayém seumayang meuri, ni mak, ureueng kayém seumayang ija krong. Meudeuh hana. Singoh watèe malam phôn tarawih. Muang. Lagèe na leumang lagèe kru. Buli-buli. Nyan tam deun. Itanyoe merek ija ku hinoe ibu iyu. Gajah duduk. Igoe nyan gajah duduk idong yatim. Nyan tom deuh. Lôn tanyong bak droe, nyan hantom taseumayang, ini hantom taseumayang, han malèe ngon Allah. Nyoe jujur, péng jaweueb malèe. Neukheun lam até, han malèe ngon Allah. Geukheun lé Allah lam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hai manusia, hana kupeugöt jin ngon manusia kecuali untuk beribadah keu Lôn. Maka tugas di dalam dunia nyoe ibadah. Salah satu yang terindah ibadah kita adalah ketika kita bisa sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Taala sambil mengatakan, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Kita akui kita kecil, rendah, hina. Allah Maha Tinggi, Allah Maha segala-galanya. Siapa ngejawab tu? Allahu Akbar. Lakoe, rumoh tu menang ikut. Allah. Ada aki lakoe. Ya, bak danau. Ya, melayang-layang. Nyoe lakoe puji. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn nak tanyong, Mak. Itanyoe ureueng Aceh, na nyang han jeuet baca Fatihah? Meunan dum jeuet. Roh, ha, roh, tu dah pikir. Yang jelas meunan dum jeuet baca Fatihah. Pakon han salah tiga-tiga tadong. Nak meugagah teuh ikeue peurumoh tu. Nak peurumoh memandang kita dengan cinta. Oh, kalau bak kedai kupi nyoe, pinah kedai kupi jih, mau pinah kedai kupi jih, tutong kedai kupi nyoe, peugah kupi jih, meukenyambut dia tapi meujaga inoe, meujaga idéh. Hana teupeu, iya wajah lagèe ureueng jaga neuraka. Hana jih sagai nyoe. Kita tadi, "Waladdallin." Ha, nyoe ka aman teuma jaringan, ka aman teuma, beuh. Tapi ayat neujaga, bèk salah malèe teuh. Kulhu mantong. Rakaat keudua ku, kulhu lom. Hana payah trép-trép kuliah ya kafirun keudeh balek-balek hana pat treun deuh. Wala antum wala ana, wala antum wala ana, wala antum wala ana, wala antum wala ana. Keurai deungoe jeuet meunan nunggu. Rumoh likot, lakum, lakum. Lakum. Hai pikir aku, waladdallin. Kan bagus dia. Maka ayo. Hai. Neujaga aneuk neumak, lakèe meu'ah ayah, rajin that dia seumayang. Meunyoe aneuk hana jak seumayang, teungoh aneuk ék saksi uroe akhirat, hai pih tamong droe lam syeuruga, kadang-kadang jih hana neuyue seumayang. Bèk neupike keudroe mantong, kadang ka lheueh geupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum na." Jaga droe, jaga keuluwarga. Nyang peurumoh hana pakai jilbab, deuh. Tanyoe agam beukreueh, beukreueh. Tanyoe agam leumiet, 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 tipak lalu beukreueh. Keu inong ya. Beukreueh tanyoe. Teungku, ilong ya keu inong kana peurumoh lôn peugawée. Adak peugawée dak, teutap ijih iyup keu tanyoe. Tanyoe ya. Tiga-tiga hana puji ya tu. Jadi bèk sabe-sabe ku. Ah, Pak Geuchik, kuatkan keluarga Pak Geuchik. Meunyoe ka kuat keluarga Pak Camat, meunyoe ka kuat keluarga Pak Kapolsek, habéh, mandum kuat Pak Geuchik. Nyoe hana keluarga neukalon. Ayah sibuk keudroe, mak sibuk keudroe, ayah sibuk bak keudè kupi, mak sibuk bak TikTok, aneuk sibuk bak Facebook. Keunan buet. Hana lé nyoe kupike. Hai, mak, lôn peugah bak droen. Ilôn, mak, sibuk that. Dakwah keunoe, dakwah keudeh, nyoe barô lôn woe Aceh Selatan. Nyoe woe siap beurangkat lom, tapi teutap keluarga tapantau. Baca WA lôn. Anak-anak udah makan? Aman, Bunda? Tanya. Udah sholat, sayang? Tateumé deh. Tanya lom, putra sibuk that lom. Akhir jawab, putra sibuk that. Ho na ni ada awah ada ni. Nyan lakèe meu'ah, keluarga nyan keu nyan. Nyang pike geutanyoe singoh. Ureueng agam, meunyoe na pendakwah laén ka deuh ikheun keu ureueng inong, i Junaidi nyoe ureueng kheun keu ureueng agam. Kana göt kamoe inong, teugantung bak droe. Meunyoe droe hana göt, kamoe-kamoe hanco. Bèk jak peugah inong kèe hana göt, kon memang lakoe kèe paléng. Meunyoe ureueng agam takeuh, ureueng agam teugas, rumoh-rumoh tangga ka göt. Na peuraturan di rumoh, nyoe hana tanyoe lakèe meu'ah. Ureueng agam peue buet tanyoe nyoe. Hana peue pih. Aneuk hana tapike, adék-adék meunan, taubeuet-ubeuet, lôn nyan. Oh, na meunan. Ya, ya intar meusikula mak. Tacok rapor mak. Watèe na salah meusikula geujak mak. Watèe na beasiswa, baru trok ayah. Hana sapeue pih tugaih. Teusangka aju. Na nyang keu lom, teusangka aju. Teusangka aneuk miet aju. Ayo pike lom teusangka aju. Ayo pike kah lom pindah péng dah. Survei membuktikan. Pak Profesor, kalau salah mohon dikoreksi, Pak. Survei membuktikan. Anak dididik sama ibunya jarang yang sukses, tapi anak mendapat pendidikan dari orang tuanya, insya Allah sukses dunia akhirat. Itu sama-sama sayang keu aneuk, Pak. Tapi ureueng inong sayang lewat perasaan. Neukalon, aneuk miet teulat iwoe main bola, teulat jak beuet, peue kheun mak. Adek, cepatlah. Jangan telat selalu. Malu mama. Mai, meunyoe ngon tanyoe ayah, sayang dekat aneuk. Hai. Hai, ayah. Tapi teulat kah? Baik. Apakah ayah tak sayang sama anak? Sayang dalam ketegasan. Maka i rumoh beumeunan, Teungku, ayah beutegas, mak beuleumbut. Ketika ayah, Teungku, tegas, mamak lembut. Ketika aneuk geudeuek di ayah, ada tempat boleh tempat mamak. Ketika mak beungèh, na ayah. Meunan lam rumoh nyoe hana. Hana sapeue pih. Ayo, peugah haba, peugah haba kamu ni. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Di ureueng agam meunoe, Teungku, i rumoh ka lagèe brimob. I tanyoe, Teungku, watèe i rumoh, ayah nyoe beulagèe suami, beulagèe seorang ayah kepada anak. Pak Kapolsek lôn tanyong bak droen. Idroeneuh neupeugah haba bunoe teugas, i rumoh na lagèe nyan? Na lagèe nyan? Hana, peue nak peugah bak lôn nyan. Di luar kita Kapolsek, di luar kita polisi, dalam rumah kita seorang ayah. Di luar, STNK mana? Hei, masuk, masuk. Jangan di sini, masuk. Di luar boleh. Di rumoh na lagèe nyan. Mana ni? Masuk, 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 masuk. Ngon peurumoh. Buka, buka. Tenang, Bu. Di rumoh tanyoe seorang ayah. Hana payah tajak ba polisi pih nyang rumoh. Bapak tentara, lihat sini. Idroeneuh i rumoh, i luwa tentara ka ithèe. Ha, bak idong baréh udah ngon. Hep, hep. Hep, hep, hep. Lôn tanyong, i rumoh na lagèe nyan, Pak? Na ngon peurumoh. Hep, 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 hep. Na lagèe nyan, Pak? Teungku Junaidi geujak dakwah lagèe nyoe. I rumoh na lagèe nyan? Na watèe kuyue rumoh, "Assalamualaikum. Wahai bunda, buka bajèe." Ka hana, Teungku. Geutanyoe i rumoh teutap seorang ayah. Ngon aneuk tamayang-mayang. Nyoe na model ayah hana mayang ngon aneuk, Teungku. Hana duek-duek lé ngon aneuk. Ayah tamong rot keue, aneuk teubiet rot likot. Hai. Ketika seorang anak sudah tidak mau duduk sama kita ayah, kita sebagai orang tua, sebagai ayah, gagal. Maaf. Ah, betul, betul, betul. Gagal tanyoe ayah. Hai tenduk tanyoe ni. Yo, tanyoe. Tapi ketika ijak bak tanyoe, "Ayah, adik mau cerita boleh? Ayah, adik mau ngomong sama ayah boleh? Ayah, adik minta jajan boleh?" Beumeunan ngon aneuk. Nyoe kon, kleuet aneuk tanyoe. Meunyoe na kaméng, leubeh sie kaméng daripada aneuk nyoe. Lakèe meu'ah, ilôn nyoe peugah haba ilôn hana teuntreung. Loh na yo. Nyoe bèk lé, keu ma amplop. Pak Geuchik. Nyoe Pak Geuchik hana ukheun lé. Kenapa Geuchik nyang ma amplop? Daripada geuplah ni. Pak Geuchik cocok lôn peugah meunan Pak Geuchik. Ayolah, Bu, sama-sama, ayo bergandeng tangan. Uroe nyoe lakèe meu'ah, Bapak Ibu sekalian. Geutanyoe sibuk dengan pekerjaan, dengan harapan untuk masa depan anak. Tamita péng keu masa depan anak. Tamita beulanja keu tapersiapkan toko, tapersiapkan tanoh, tapersiapkan tanoh sawit keu aneuk. Tapi kita tidak pernah mempersiapkan anak. Apa yang terjadi? Besok semua sudah siap, yang tidak siap bahkan anak kita sendiri. Nauzubillah, summa nauzubillah. Kana dumpu, aneuk ka keunong narkoba. Kana dumpu, aneuk ka keunong judi. Hana le nyang geulakèe bak ureueng chik nyoe lakèe meu'ah. Ngieng keunoe kupeugah. Nyoe kupeugah bak droe. Saboh saat mak sakét droe, hana seuhat tapi nyoe jika meuhi ureueng sakét. Tanyoe watèe tuha, na taharap harta aneuk? Na taharap pangkat aneuk? Singoh nyang geuharab di ureuëng syiek sipu sagai bak aneuk. Ketika dia sakit, ketika dia mati, ada yang mendoakan dia, ada yang mengantarkan dia ke kubur. Bahkan sangat bahagia ketika dia melihat anaknya langsung yang menjadi imam di atas jenazahnya. Nyan harapan ureuëng syiek sagai. Ha, iwoe aneuk miet, bri raya péng. Mak, sakit ya? Ah, oke. Mak, nggak apa-apa. Kawan adik ada di Jakarta. Besok adik ada uang. Adik bawa mamak ke Jakarta berobat. Aneuk kheun lam até, "Neuk, hana payah kabi ubat sapeue pih lôn. Bék kaba sapeue lé. Bék kabi ubat lé lôn. Bék kaba bak dokto. Hana payah kajak rumoh sakét lé." Ikheun lam até mak. Tapi nyang geuharab sipu sagai, neuk ka duek sampéng mak. Baca doa keu mak bacut. Ka mak jaroe mak, nyan nyang geuharab ka ureuëng. Lôn na pernah keujadian nyang meunoe. Nyang geulakée di mak lôn sipu sagai, bak ulôn tuan, Junaidi. Hana kuharab sapeue bak kah Junaidi. Teungoh watée lôn maté, kah mantong dayueng ateueh jeunazah lôn. Simple sekali orang tua meminta kepada anak. Uroe nyoe ho Teungku Imum, Ustaz, berapa anak Ustaz di kampung Tungkop ketika mamaknya meninggal, dia yang memandikan? Berapa anak di kampung Tungkop ketika mamaknya meninggal, dia menjadi imam? Ada, Ustaz? Mafi, Ustaz. Ghairu maujud, Ustaz. Arab, ya. Mafi. Nyang aneuk miet sibuk ngon teuratak aneuk. Sibuk ngon boh pisang. Sibuk jak mita nyoe mita jih, pakon? Karena tidak siap untuk menjadi imam. Bahkan yang sangat kita sayangkan, jangankan untuk menjadi imam, menjadi makmum pun dia tidak siap. Auzubillah, summa auzubillah. Nyang keu nyan persiapan. Nyan saham paling rayeuk aneuk. Nyan watée kheun, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ijok péng saboh M watée karab maté, hana penting lé. Tapi doa ini sungguh jadi penting di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka tiga teuk lôn harap, solat ayo. Lakoe, ayo. Abang-abang nyang gohlom seumayang, tueng seumayang tiga teuk. Neuék su muka. Cit teh tiga teuk, bang. Nyang gohlom pernah seumayang malée lah ngon Allah. Dubnoe ka geubi di Allah hana rasa seumayang putra. Hana le geulakée di Allah, luhur peuet boh rakaat, asa peuet boh rakaat, maghrib lhée boh rakaat, isya peuet boh rakaat, suboh dua boh rakaat. Hana tiep-tiep that. Bahkan ku peugah lakée meu'ah, ureuëng seumbahyang leubeh sehat pada ureuëng hana seumbahyang. Ilôn na ureuëng peugah leubeh muda umu lôn. Umu 46, aneuk lhée boh, aneuk semester 5 boleh rayeuk. Umu 46, na hi. Hana hi, pakon? Até dah hana gét, hana brok, seumayang na tabi. Geupeugah Nabi, nyoe meunyoe salah koreksi. Na saboh hadis, lôn lupa meunyoe bahasa Arab. Geupeugah Nabi, ureuëng nyang na seumbahyang lagée ureuëng nyang tinggai sampéng saboh krueng nyang cukôp gleh siuroe simalam, geumanoe bak ié nyan limong goe. Tarah muka sabe-sabe. Lakée meu'ah aneuk muda, adak kaboh Wardah. Ya, aneuk muda kadang-kadang uroe nyoe kana meusolek-solek. MS Glow. Macam tu ikan. Nyan hana hi, karena cahaya nyan beda. Ya, ni inong macam model. Belum kalau ni inong. Jadi kalau ni inong-inong. Putra nyang hana ibu. Le pajoh seblak tetap. No Dubai budak ni inong-inong. SMP budak inong Dubai. Tapi ke tiep uroe na karnaval. Kemah. Adik, ie sembahyang mantap. Kemah. Di mak kah nyan, pakon geupakée lipstik, memang ka cocok. Meunyo hana geupakée lipstik peuté mak-mak kah nyan, beda peuté. Di mak tanyoe jameun watée geujak u blang, teupeu geupakée mak beudak Spalding, na deungoe? Beudak lagée hantu kan? Beudak lagée geupakée. Uroe nyoe, na beudak malam, na beudak uroe, na beudak seupôt lom. Watée jak warong kue deungon lom, rona mirah, rona kuneng. Tapi kileh ga keunong poh. Jadi kalian, putra hi lah. Memang cantik, tapi auranya hilang. Tapi uroe nyoe peureulée ngon cahaya i mukanya. Hai mak, ayah, singoh na ureuëng tanyong bak lôn tuan Teungku Junaidi, "Wan, singoh geuturi tanyoe Nabi Muhammad kiban?" Geuturi tanyoe Nabi Muhammad singoh, geuturi tanyoe di Allah singoh, karena cahaya-cahaya di tempat anggota wudhu yang pernah kita lakukan di dunia ini. Nyan keuh jeuet keu cahaya singoh uroe akhirat. Adik-adik inoe, maya, maya. Salat. Ayo, anak KKM ada salat? Nyang aneuk miet inong lagée na peugah haba. Adik KKN ada salat? Awak kah nang teuma? Assalamualaikum mandum. Lakée meu'ah nyoe baterai ka habéh. Ureueng inong na seumayang, Bu. Terima kasih yang sudah menonton. Droeneuh kiban? Ayo, salat. Bapak Ibu sekalian, meunyoe na seumayang, lumpu mantap. Nyan, iyyaka na'budu wa iyyaka Allah lakée dulu. Mak, na masalah lakée tulông bak Allah lewat solat. Hana treb. Allahu Akbar. Hana treb. Ada ngon Allah, peugah haba ngon Allah. Kan gara-gara that, ada yang that. Enteuk, Ustaz. Ustaz, imam jangan yang cepat, jangan lambat kali waktu tarawih. Dengar. Jangan cepat kali. Kada lomba lari sini. Jangan lambat kali. Hilang orang. Nyang payah atu-atu, Ustaz. Nyang dang imum teuk tarawih, nyang atu, Ustaz. Meunyoe jeuet, Pak Ustaz lakée meu'ah. Imum tarawih teuk, nyang muda-muda pakai. Nyang woe-woe dayah. Nyang nyoe-nyoe menyingkir dia. Ureueng tuha bék monopoli. Kan nyoe? Nyan bang-bang, kamat-kamat, selalu-selalu jeuet bak muda tadi. Eh, kamoe deungoe turon tadi. Dari zaman Belanda, Teungku. Sampai ka merdeka tiga tingau. Mantong turon inan. Kasihkan anak muda. Anak muda ini bukan tidak mau, tapi tidak diberdayakan. Neukalon Pak Geuchik. Meunyoe tanyoe nyang peugah peureté-peureté nyoe, sakratul maut nyoe nyang peugah nyoe, keuteutap nyoe, spanduk sagai teuteupe tu. Neueu nyang muda kreasinya apa mereka? Berjalan. Watée kufoto Teungku Takdir nyoe, kupék basa tu pun ikut. Canggih kali ya, di mana tu? Tungkuk kupeugah. Ya, buet aneuk muda aku. Kim nyang buet ron. Kan spanduk nyan ditarék. Nyan ija itam. Dipikir keunan ureueng meuninggai pada awak. Biarkan anak muda. Pak, Pak Kapolsek, jangan salahkan anak muda, Pak. Enggak diberdayakan, Pak. Dia kada peugah kah menyabu, kah mabuk, kah nyoe, kah jih. Tapi enggak diberikan kegiatan. Jijok buet bak aneuk muda, beutôi mak. Nyapa nena peuté asam urat tu? Tiga meugerak lhèe geuti. Nyoe aneuk muda dumpeue, hana tajok ka peugah. Aneuk muda nyan hana beutôi. Ci mulai teungoh jatuh. Jadwal tarawih aneuk muda. Dek, pakai apa? Seulimong. Ka pakai apa ni? Lôn Samalanga. Ka pakai apa? Bak Abu Kuta. Pakai apa? Ilôn di Budi, Lamno. Ka pakai apa? Blang Bladi. Ka pakai apa? Na kuabeuet lôn. Kok hana kuabeuet kah? Eh, pun kan ron. Hana kuabeuet, hana. Minah deh. Apa deh? Dipakèk maya. Nyoe lam gampông lôn kalon le that monopoli. Nyang kayu aneuk Teungku Imum, aneuk tuha peue. Ayah jih na péng bacut jih tayue sabe-sabe. Nyang mak-mak janda hana miyueb. Na teungku saboh ipat na miyueb janda, cantik mak pasti nyan. Nyoe brok mak meusoyue dah. Tapakèk tu, Junaidi ini, mohon maaf, hari ini di sini pernah melangkah di tangga yang pertama, walaupun sekarang sudah tangga ketujuh atau kelapan. Hana igeusé yue. Di gampông phon yue ceramah nyoe. 15 minit. Amma ba'du lhèe goe. Tema, aneuk muda kasihkan. Tiba aneuk muda, siap bangun gampông ah? Siap. Siap bangun gampông? Siap. Siap, siap bangun gampông? Siap. Okey, bangun subuh dulu. Tam, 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 hana mampu. Dia manok keunan dangu. Ka keunoe ta keudeh. Nyoe lôn peugah aneuk muda. Hai aneuk muda, deungoe siat muda-muda. Ni nyang aneuk agam. Hai. Kah nyang peurtama, udép beuseuhat. Sabé bèk keunoe. Meunyoe jeuet rukok-rukok bèk keunoe. I Junaidi nyoe bèk ilèe sabé meurukok hana ipiem. Na nyang peugah jameun, I Junaidi nyan bencong hana pi rukok. U kalon ikèe nyoe bencong-bencong pi rukok. U jak peugah mai. Ikah beuseuhat ka udép. Uroe nyoe udép hana seuhat. Mak, nyoe lakèe peugah. Wajah aneuk droe, aneuk muda gampông nyoe, na leubeh tuha daripada umu. Kana di udép hana seuhat ku. Malam geuyue éh meujaga. Uroe geuyue keurija éh. Maka jih ka hana peurumoh, nyang meunan kupeugah bak kah. Itanyoe jameun umu 24 ka lagot. Nyoe umu 28 ka lagot. Hai, tapeulagot, lagèe tapeulagot ganjau Thailand tu. Hai, aneuk muda. Udép beuseuhat, ileumèe beuna. Ho ketua pemuda, dah ketua pemuda teungku. Nyang teuh. Ho ketua panitia, kau lé. Hai, kecewa. Hai, Rayyan, ayo ajak teman-teman. Beuet deh. Buat lapangan-lapangan voli. Nyoe hana lé lapangan voli. Nyoe carông kai teumimbak sagai. Bak HP. Talo tentera. Kami nak, kami nak, kami nak. Ayo, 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 ayo. Nyang kenyang jaroe. Ayo, anak muda, bangkit. Nyang muda-muda, nyang singoh taraweh, kah mat panitia. Nyang bang anak muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semangat kampung. Nyang kaban anak muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Semangat kampung. Nyang dai anak muda. Allahu Akbar. Semangat kampung. Nyang baca selawat anak muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Semangat kampung. Nyang peugah pengumuman ian muda. Nyang keunong ian malam singoh, Kak Ni, Kak Nah, Bang Rama. Bar, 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 bar. Kan ureueng dua kampung. Nyang bang kok nyan. Allah, Allah. Tapi kita tengok lagi kiamat. Nyang kamat tiga nyan, Allah Akbar, Allah Akbar. Tiga hana linggu. Di ureueng beudak-beudak. Nyoe lah gampông Teungku Mursyid Muda tu lôn kala. Tamatan kontor tu. Betul tak? Yo anak Teungku Imum meunoe dong. Malam pun banyak lôn ilmu. Eh, jamaah. Di malam nyoe tanyoe seumayang phon. Eh, bangkas nyoe. Dekat tak kene. Kan dah pegang leceh makin kecil. Ngon nyam dah kalau mau mineng. Igop kai seumayang witir, dia matang inan ni. Napa ya ada pernah lo ada kecun tiga? Ah, pernah nya lelong. Ikut anak muda ikut. Napa ya ni? Oh, kaji mana-mana. Allahu Akbar. Nyaman ibadah ni, Bang. Bayang tarawih. Inoe 20 kilo. Isya peuet, witir lhèe, 27. Meunoe idang aneuk muda. Ikheun bak ngon. Kaya wong ngon. Hana seumangat sagai. Hai, hanjeuet cepat-cepat that cit, tapi paleng kureueng ka eu, imum nyoe tugaih, bunoe geupeugah gurèe, lôn peugah itu. Tugaih imum nyoe watèe geubalek badan geukalon soe jamaah. Meunyoe peureté-peureté ya ikeue nyoe jamaah nyoe, meunyoe hana payah panyang-panyang that ayat keudeh. Ya, panyang ayat, nafah panyang deuh. Tapi meunyoe takalon jamaah muda-muda, nyan takalon jamaah nyoe pun hantom jak meuseujid, panyang-panyang lom. Jadi Teungku Imum nyoe lakèe meu'ah. Bèk yak hebat-hebat baca ayat, yang penting beurôh mantong. Bèk ikeue yak hebat-hebat baca, baca. Di Arab Teungku, naib imum, awak preh salah nyan nam lhèe. Geutanyoe hana awak preh, meunyoe salah geutanyoe nam mandum. Lakèe meu'ah buah. Hana payah yak baca Al-Kahfi, dak peudeuh lôn jeuet baca Al-Kahfi. Bahkan geupeugah Nabi, pendekkan ayatnya ketika sholat. Hana payah panyang-panyang that lé. Ka bocah panyang-panyang, panyang-panyang, plak teuglok. Lampu baca lé ku. Ikut ni sampai aneuk muda, baru yak ibu. Gantoe ayat keudeh. Gantoe ayat. Ikut aneuk muda saboh teuk deh, mubu. Ikut sidroe ikut, panyang lom nyoe. Sebab peudeuh, hana payah peudeuh hana nyang keudeh. Yang penting takheun makhrajil huruf deh, hana payah peudeuh-peudeuh bagoe, itu pun nyang hafai Quran hai. Ya, lôn peugah. Maka kasihkan kesempatan tu kepada anak muda. Ya, sampai-sampai tu hai. Mati lé saboh, mantong lé. Ah, dia mati je. Hai, tapi memang. Ayo, anak muda, mulai sekarang hidup sehat dalam ibadah kepada Allah. Aneuk dara meunan cit. Aneuk dara, ni anak-anak kuliah kalau ada yang nggak bisa ustaz, ustaz bilang pakai susah, pakai susah, bukan pakai tu. Eh, anak-anak yang kau masih mahasiswa, jaga diri dong. Jangan gatai. Gatai kah ngon ulat cang. Ada garong bak reudeup iga. Nyang pati, pati, pati lagèe ulat panah. Lagèe mahu. Eh, hidup sopan saja. Yang perempuan jaga harga diri orang tu. Eh, yang perempuan jaga harga diri orang tu. Kon göt that buet mak di gampông nyan. Ya, ha? Ijak u blang mak, jak tupah bak mak. Inoe, he, he, he. Aneuk eu Pak Kapolsek, bak lagèe droe peugah. Ya, droe peugah, saya harapkan kepada semuanya, narkoba kurang ya. Kamoe-kamoe yo. Ayo, jaga harga diri yang perempuan, jaga harga diri. Ada lipstik, bèk tiga-tiga that pakai. Jaga. Ala kadar mantong beudak-beudak. Hana jak barô meukawen di uroe nyoe. Ayo, ayo, salat. Insya Allah, meunyoe tatem seumayang, bahagia dunia dan akhirat kah. Buleuen Rajab ka abéh, ijeuem singoh buleuen Rajab. Nyoe ka itamong buleuen Syakban. Mak, itanyoe hana treb lé akan tatamong lam buleuen puasa. Itanyoe sigohlom itamong lam buleuen puasa beugleh até. Nyoe até nyoe. Meunyoe badan ka tapeugleh ngon tueng seumayang manoe junub ka bèrèh. Até beugleh. Jinoe ramé that ulôn kalon-kalon mak lakèe meu'ah. Ureueng badan keu raya-raya, insya Allah. Badan teuka-uko mak 80 kilo. Teuka-uko badan 70 kilo. Até meupeunyakét. Itanyoe nyang peureulèe tajaga até mak. Ngieng keunoe. Ala inna fil jasadi mudghatan. Lam tuboh geutanyoe na sigumpal daging. Idza saluhat saluha jasaduhu kullu. Meunyoe göt asoe nyan, göt mandum. Meunyoe brôk asoe nyan, brôk mandum. Apa itu? Hati. Ayo jaga hatinya. Yang pertama nak peugah mak, itanyoe bèk na peunyakét iri dengki. Menyambut buleuen Ramadhan nyoe, peugah deuh beuna. Itanyoe hana peureulèe hana galak keu gob. Ramé ureueng peugah lôn hana galak keu jih. Hana peureulèe droe hana galak keu gob. Semua orang punya kekurangan dan kelebihan. Hana peureulèe hana galak keu gob. Itanyoe manusia hana sama. Ipak geusyik kiban ureueng peugah haba raya-raya ju. Na ureueng nyang sah bak lôn, ku Junaidi, lakèe meu'ah, Pak Geusyik kamoe peugah haba raya-raya. Lôn peugah, hana bubu, memang lagèe nyan droe. Watèe pembagian suara awai trok. Raya su bacut. Teungku Junaidi, meunyoe teungoh duek hana raya su, meunyoe teungoh ceramah raya su, pakon na mi. Na ureueng lembut, na ureueng gasa, semua kita berbeda. Jadi ureueng hana peureulèe saban lagèe tanyoe. Hana peureulèe hana galak keu gob. Hana peureulèe iri dengki. Nyan peunyakét até. Meunyoe tanyoe na peunyakét iri dengki, mak hasut, lagèe tanyoe tapeulara manok, tapi lam geurupoh manok tanyoe na musang. Han akan seulamat manok seulama na musang lam geurupoh manok. Até jaga beugöt. Takalon dosen hana galak, takalon gob S3 hana galak. Pakon? Tanyoe S4. Hana galak sagai keu gob, gob kaya, ka tapeugah macam-macam. Uroe nyoe ka ramé ureueng lewat ureueng kaya, rumoh ureueng kaya beu raya, kheun lom. Toke. Asai ka raya rumoh gob toke. I gob pula-pula bingkui mita péng. Trok tanyoe toke, nyang beu-o-beu-o nyoe peugah gob toke. Até beugleh ku. Nyoe meunyoe masalah até ku. Meunandum peunyakét, até ma. Ureueng kaya sabe-sabe kaya peunyakét até. Polisi sabe-sabe polisi, kudoh lagèe. Tentera sabe-sabe tentera, camat sabe-sabe camat, pakon jih bak kecamatan jih mangat that. Ikei hinoe. Tentera meunan cit, pakon jih meurumpok proyek tutu. Adak teungku saban cit peunyakét, ila pura peugah cit. Pakon ku Junaidi jadual le that, ku hebat that nyan. Peugah-peugah haba lagèe nyan sagai. Ikot ku hebat peugah haba, hebat hana undang. Nyan peureté-peureté jak u meuseujid, nyan sabe-sabe na peunyakét nyan. Tapi kita gagah that. Nyang muda-muda peunyakét, nyang cantik-cantik peunyakét, nyang muda-muda sama-sama peunyakét brôk kan. Meunandum peunyakét. Kita nyoe bahasa takbir, sama-sama qori na peunyakét. Di bahasa na zat. Kan kalau jago itu. Semua kita punya penyakit hati, tidak memandang siapa dia, tidak memandang apa pangkat dia. Yang penting penyakit jaga dalam hati dia nah. Bèk diri tu. Oh, ini rumoh raya. Alhamdulillah. Oh, ini rumoh raya. Alhamdulillah. Ini luah dah. Alhamdulillah. Ayo, mak, penyakit hati. Yang kedua, menyambut bulan suci Ramadan. Kita ni tajaga silaturahmi. Nah, ni kalau, ya, ni. Silaturahmi ya. Nyoe gampông Tungkôb, lôn yakin ramé ureueng tamong. Udeb mak. Hana usah tamong asoe lôn. Tapeugah ureueng lôn asoe lôn. Sampai batas asoe lôn. Ureueng tamong asoe lôn sama-sama ureueng. Kecuali nyang tamong jén. Asoe lôn malaikat nyan nyang dia. Sama-sama ureueng, ureueng Aceh. Aceh, sama-sama ureueng Islam, sama-sama manusia. Dari Nabi Adam. Jaga silaturahmi. Nyoe lôn peugah barang BO mantong. Silaturahmi nyang peureulèe dijaga, nyan lhèe droe. Nyang pertama. Jaga silaturahmi ngon mak ngon ayah. Ureueng di tanyoe hebat-hebat that jeuet gagah. Ka lheueh na rumoh na aneuk, vaksin pertama, teutap keu mak ngon ayah. Masya Allah. Ureueng syik pun tanyoe beugöt. Jaga silaturahmi. Tanyoe beugöt. Mak, kiban mak. Lampu rumoh ka abéh udép. Mak, seutôt mak lôn. Nyang hana lôn bloe mak. Nyang meunoe beugöt. Survei membuktikan. Ilôn walaupun bukan profesor. Ternyata mak tanyoe, ayah tanyoe nyang ka tuha nyan sakét bukan karena tuanya, tapi sakét karena rindu. Beutôi, Bang? Mak tanyoe, ayah tanyoe nyang ka tuha, tinggai dua di rumoh, sakét bukan karena sakitnya, sakét bukan karena tuanya, tapi sakét gara-gara rindu. Rindu ayah. Nyang tanyoe mantong buet aneuk, mantong buet tujoh aneuk. Tahôi keunoe iplueng keudeh, tahôi keunoe iplueng keudeh, iplueng keunoe tahôi keudeh. Hana sakét. Pakon watèe tinggai dua, rumoh ka sakét. Rindu dan saboh hebat di Langsa, saboh hebat di Aceh Barat, saboh hebat di Raya, saboh hebat di Medan, saboh keu di Jakarta. Rindu. Rindu. Lakoe itu rumoh likot. Dek. Buleuen puasa, Dek. Mengenai beureutoh, Dek. Pakon hana bang watèe kubeudôh tuboh hati. Nyang 15 uroe ka puasa, peue na ka peugah? Hana peugah sapeue. Aku dah buka puasa, baru-baru. Nyang na ka peugah. Peugah baru-baru. Dua, lima. Geumat HP saboh. Lima. Ayah, ya. Oke, nah, HP lôn rusak. Pane na rusak? Jadi kalau 15 uroe puasa, hana mesum juga. Bukan dia yang rusak. Hana ureueng telepon. Hana ureueng, hana teuingat kita ni. Tapi apa yang terima? Oh, baik, kamu dah. Karena Pak Dayah mak, karena ramai that ibu, biasa ibu tinggi. Ibu berkuah dalam permainan lima puluh lima menang. Lagi nak jadi benar memang berapa? Gaduh lima puluh lima luar ibu, harusnya lima puluh lima. Itu tak pernah melihat tanah tua ucap tua. Menyesal saya. Bukti tua ini. Aneuk hana iwoe, aneuk mak iwoe droe, ibloe makanan macam-macam, ibloe makanan. Dua, baju bu mandrui mata. Dah, katanya macam ini. Ya Allah. Allah. Ita nyoe lôn peugah mak adab ngon ureueng syik. Ini ngon BO mak. Ini ngon. Ita nyoe ngon ureueng syik nyang pertama hana peue tapayah-ayah droe. Ilôn mak kak nyang na, banyak kon mak. Tampil droe nyoe mantong geuhôi lôn Junaidi. Na beungèh, na beungèh. Memang ribut geuhôi lôn Junaidi. Mak lôn tampil droe nyoe geuhôi lôn Naidi. Na peunah geuhôi ustaz, hana. Na peunah geuhôi Al-Mukarram. Meunyoe luwa itu macam ini. Al-Mukarram. Abu. Abi Suku. Abu, macam tu belum. Tapi meunyoe ngon mak nyoe, ayo tak betul. Teungku takbir saja, teungku ada kerja. Teungku takbir tu. Atau di Pak Kapolsek ada pegang dia. Saya memperkenalkan diri dulu, saya Jun Komisaris SHMU. Saudara Pak Kapolsek. Mursa, Mursa, Mursa. Mursa. Ulôn panglima di kawan kami. Walaupun di kawan. Nak kena timbak gara-gara dakwah. Ustaz Mursa. Kurang. Pak Camat punya dua, bapak puno-puno, ibu di rumah tetap bapak. Betul. Tanyoe bapak, tanyoe bak ayah, tanyoe, tanyoe tetap sinoe aja. Maka dia hana peureulèe tapeugah. Teungku hana mangat sagai, kalau ureueng syiek lôn. Kalau ada nyoe. Teungku hana beutôi, makin kui makin beutôi. Memang makin kui makin beutôi. Junaidi, dum ho, tapi nyan jaga. Lôn mak, lôn mak. Bak saboh malam, uroe, lôn ceramah lôn. Betul. Lôn hantom lôn teumé rumoh, teumpat parkir moto, moto rab 16 boh. Rab, ya, rab. Alhamdulillah, pun sanggah. Tanya terakhir mengejutkan. Nyan, Pak. Kurang sanggah. Habis ceramah. Belum. Tak peugah apa, tak peugah. Dua lah, dua. Adik menuntut ilmu. Hai, ini kadang Mak Dayah putra istimewa. Nah, kira apa? Keluar rumoh dah, rumoh dah. Meninggal seluruh manusia. Yang lain terputus. Lakèe meu'ah mak ayah. Ubena harta bangsa mak icok laju. Ubena moto mak icok laju. Kiban harta, kiban bak sawét, kiban lampôh kupi, kiban lampôh, kiban tanoh dang. Ayah, lakèe meu'ah. Teuseupôt, neuwoe bak rumoh mak, lakèe meu'ah, dicok mak, dicok mak, peuluk mak, bukan lakèe meu'ah, teulah-lah droe. Tuwoe, ingat telepon. Geupeubuet. Singoh beungoh telepon lôn. Kurang peugah lôn. Ingat, ku Junaidi. Seulama ka jitho nyoe, baru malam nyoe lôn mangat deungoe lôn lakèe meu'ah bak mak. Ajaran tu tahta kamil ummahat. Syurga di bawah telapak kaki mak dipeugah. Di ureueng inong na lakoe nyang toe ngon mak beungèh droe. Hai ureueng agam, idana meunyoe that jiatô di peurumoh gara-gara toe ngon mak. Beungèh peurumoh gara-gara neujok péng keu mak. Ingat, mamak hilang tak bisa dicari. Istri hilang, lima bisa kita cari seperti gubernur kita. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kan ke dalam lagu, menyanyi, insyaallah. Ya ikon. Oke, oke. Ya, oke, oke. Memang kau dulu. Mak, orang tua, jangan putus silaturahmi sama orang tua. Nah, nyang jameun plueng maka ram kawin. Hana beutôi gara-gara pembagian tanoh. Kadang-kadang lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, Pak. Lakèe meu'ah lôn peugah. Ada pendidikan manyang-manyang tadi. Jak beuet trép-trép ka. Jak sikula ka ucul langèt tadi. Tapi ngon ureueng syiek hana göt, tidak ada arti. Pakon? Tanyoe ureueng syiek nyoe lheueh Allah. Ji geubaca Ustaz tadi dulu. Ustaz, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Setelah menyembah Allah, maka langsung yang kedua, berbuat baiklah kepada kedua orang tua engkau. Hana yum ku meunyo hana göt ngon ureueng syiek, silaturahmi ngon ureueng syiek. Nyang meunyo na lam kawan nyoe nyang teungoh-teungoh hana göt ngon ureueng syiek, pulanglah ke rumah. Tempat yang paling indah. Watèe tanyoe jameun na teuingat, pat tempat yang paling nyaman? Sebelum kita ada tempat yang paling nyaman, pertama sekali di dalam kandungan orang tua kita. Maka uroe nyoe neupatéh mak, tempat paling nyaman lam leumo mak, ketika taéh bak pha mak, itulah tempat paling nyaman di dunia ini. Abo, ureueng syiek beugöt. Jadi ina bena tham-tham lakoe berbuat baik orang tuanya. Ketika suamimu berbuat baik kepada orang tuanya, besok anak laki-lakimu yang akan berbuat baik kepada engkau. Dengar tu. 10 minit tu. Mana dia tu? Oh, 12 habis dakwah. Harus si kamu nong, berbual habis. Ada isi kare. Harus si memang lewatnya beraya tu isi. Yang lembut-lembut dah anjing. Kenapa kalau ureueng raya tu? Bak geujaga péng, na geujaga. Nyoe ureueng hana peugah-peugah bang, péng habéh jaju. Ada peugah bang, jangan. Jangan. Ka habéh péng gampông. Nyoe geusi galak. Pat, pat, payu, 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 payu. Sor, pat, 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 pat. Hai si, lagèe nyan karakter beugalak di nyoe. Oh, kau, kau, pat, pat. Tamong tentara lewat. Aja polisi. Ya, lagèe nyan karakter. Hai, harus ci peugah. Nyang keudua, deungoe mantong. Hai, peugah lé. Nyang keudua, geutanyoe silaturahmi nyang peureulèe tajaga ngon lakoe binoe. Ureueng inong, lôn tanyong bak droe, na peureulèe tamong syeuruga? Nyang mat gunci. Nyan woe ju rumoh, han keu lakoe droe nyang mat gunci syeuruga droe. Bèk hana yakin. Ladôm lé ureueng inong hana yakin keu Teungku. Kalon lakoe teungoh-teungoh. Nyoe nyang mat gunci syeuruga. Hana meuhira kan. Cocok mat neuraka. Hai mak, hai nyang mat gunci syeuruga droe ureueng inong. Ureueng inong memandang wajah suami adalah ibadah. Maka watèe éh bèk neupeuleukeut-leukeut suami, pandang wajah. Teungku, anco Teungku. Baroesa na kupandang Teungku, lumpoh anco. Memandang wajah suami ibadah. Mencium kening suami sama seperti mencium Hajarul Aswad. Nanti, pakai wong jam no. Bukannya bu berumoh, bukan jam enam, Hajarul Aswad. Geutanyoe ureueng inong ngon lakoe peugah pakai, peugah haba ngon lakoe beusopan san. Maka ureueng inong beuna beuet, gurèe-gurèe nyang seumeubeuet ureueng inong neupeubeuet mantong ureueng inong teuntang takzim keu lakoe. Karena uroe nyoe ramè that ureueng inong hana teuntang takzim keu lakoe. Karena dia lupa bahwa surganya ada di telapak kaki suaminya. Maka juga kau ada di syurga itu. Kaki syurga. Nyang lakoe tak menang-menang. Nyang pilihan hati droe. Neuplueng jameun nyang geubi ngon nyan. Nyan rasa inoe. Oke, ma. Nyan lakoe bukan. Nyan lakoe teungoh geuduek di bak keudè, bèk inoe tu. Nah, nyan hana adab. Banjir, abang. Adab. Ngon lakoe binoe bukan. Tasambung cerita lagi, kita lagi. Antarkan suamimu kerja. Ureueng agam ilôn peuingat droe. Geutanyoe hebat gara-gara droe. Geutanyoe agam hebat gara-gara padum-padum droe ureueng inong. Lhèe droe ureueng inong nyang peuhebat tanyoe. Nyang peurtama mak tanyoe nyang meu'ah geutanyoe. Nyang keudua rumoh tanyoe meu'ah. Nyang keulhèe aneuk inong tanyoe meu'ah. Nyang meunyoe doa ureueng inong hana göt, tanyoe hana mudah rezeki. Maka jih kadang lagèe mah, meunyoe tanyoe le tapoh inong rumoh, le tazalimi inong rumoh, le tasakiti hati inong rumoh, dalam jih mantah makan doa bak jih dan dunia. Jakai nyang bahagia rumoh, na bahagia, na bahagia, na bahagia. Iya, doa. Tapi kita banyak kaitan saja. Bunda, abang pergi dulu ya. Pasti-pasti saya akan pakai dulu ya. Contoh. Ikut dia rumah Allah. Ya Allah. Jaga lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn bak dalam dan aneuk lôn, ya Allah. Ya Allah, beri rezeki yang hadir lakoe lôn. Jih nyoe kayém-kayém leupok. Imnoa keudroe. Ilôn tu pakon seumangat sabe. Keuneuk ulôn nak tinggai. Bunda, doa ya. Bunda, ayah, ayah semangat dong. Sahabat, ayah pegang dong. Ya, punya peureulèe udah ureueng inong doa. Ya, ureueng inong. Nyan na ureueng agam keu lom. Ikat mangat ka duduk, ka duduk, ka duduk. Ini memang duduk, tapi doanya menempuh seluruh Islam. Tapi aku ni tengok. Oke. Apa dua belas juga? Ibarat ini ujian menang. Ya, karena bak dayah na kana ramé that Teungku, biasa ego tinggi. Nyoe teuh kalah, nyoe teuh kalah. Oh, kalah, kalah, kalah. Aduh, bukan, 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 bukan. Di syurga. Ilôn na pernah lôn jak ceramah, dua bulan, dua bulan, pernah bukan. Bukan syurga model nyang paling miyueb. Hai, ini mungkin nak kena bilang lagi. Dia ceramah pernah kata gini, bagi bukan ada yang Nyang malam nyoe. Na nyang ka peugah-peugah haba dalam gob inoe, ka limong uroe, beugöt. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa thalathati layal. Yaltaqiyani fayu'ridu hadza wa yu'ridu hadza. Wal khairu alladzi yabda'u bis salam. Nah, hadis nyan, muttafaqun alaih. Hadis sahih nyan. Geutanyoe mah hareuem meubeutôi 11 uroe lhèe malam. Leubeh dari uroe lhèe malam. Hareuem. La yahillu, la halal, hareuem. Lakèe meu'ah, hati woe bagah ju. Woe ju tu, nyang peugah abang lakoe, woe ju rumoh, lhèe rumoh. Lam lhèe watèe lakèe meu'ah kri. Anda beli. Maksud ku. Dan telepon, hana mau. Ulôn lai jak moto, baru telepon. Di ureueng agam watèe ureueng inong ka lakèe meu'ah, meu'ah laju, bèk sombong hana meukupi. Nah, lagèe ureueng agam teuka lakèe meu'ah ureueng inong keu lom. Emang tanyoe mak meusti juga, tapi jangan gitu banget toh. Gagom inoe bukan. Ilôn paling banyak lakoe. Ilôn pernah keunong, ureueng inong keunong timbak gara-gara dakwah. Geupelikot lakoe gara-gara beungèh. Sampai beungoh, malaikat dakwah ureueng inong. Jameun watèe masa konflik, pernah lakèe timbak. Kuhi. Diundang lah saboh gampông. Inoe Dan nyoe lam rumoh, lam gampông nyoe, tetangga. Nyan lagèe ilôn hana lé ayah, hana lé hadis peugah haba. Tapi nyang peugah nyoe ayah, nyang peugah nyoe hadis. Nyak meujok rukuk nyoe sampai roi mata darah, ya Allah, kalau anda masih memutuskan sesuatu, bahkan dipeugah Nabi, salah satu syarat untuk masuk surga, la yadkhulul jannata qati'un rahim, tidak akan pernah masuk surga orang-orang yang putus-putus dalam silaturahmi. Nyan kalau nyang ada itu manggung. Iya, ibadah haji. Nyang ada itu manggung. Maya mantong pri, hanjeuet beudôh, tuha beungoh. Tapi ngon tetangga, hai, beliau nak peugah haba. Dah diasi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jangan dua tema. Toh, yang paling gét, khairukum alladzi yabda'u bis salam. Yang paling gét, yang kuat nak tema. Adik, menuntut ilmu. Hai, ini kalian mak dayah putra istimewa. Paling bodoh. Assalamualaikum. Ron, uyang teupeu aman ibadah. Ibadah aman ila min salasin. Meunyoe meuninggai sidroe aneuk Adam, meuninggai sidroe manusia, heboh perkara itu yang lain terputus. Lakèe meu'ah mak inayah. Ubé le harta barokah, icok banjir. Ubé le moto, icok banjir. Kiban harta, kiban sawit, kiban lampôh kupi, kiban lampôh, kiban lampôh. Lôn na kudeungoe ci dua bagi kuda. Ka ulèe nyoe, nyang ka pintoe até nyoe. Ikan peugah haba dua. Peugah haba tahu. Ilôn meunyoe ngon kah jangan peulét peugah haba. Singoh woe kampung. Meunan. Meunan. Meunan ka peugah. Tapi sakit. Nyoe kan, neukanya mak gurèe tem lôn. Uroe asyura, geutanyoe payah ka seutôt ureueng. Geutanyoe singoh uroe akhirat meunyoe ngon Allah, ngon Allah, mak Allah Tawwabur Rahim. Apalagi ampun Allah. Tapi singoh meunyoe ngon manusia, mak, belum beres. Maka Allah harus selesaikan sesama manusia. Uroe nyoe rumoh-rumoh na dupat, keudè-keudè na dupat, Kenapa? Ada malèe-malèe begitu. Uroe nyoe mah, pakon hana tem lakèe meu'ah bak ego, ego. Gadoh peugah profesor. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Dah, masyarakat. Teungku nyoe saboh keluarga. Dari hana tapuna, inoe jameun tapeudeh-udeh sama-sama. Beutôi, kan? Jameun inoe na tadeungoe-deungoe putra, putra, ya. Oh, mungkin raya. Pahai buah kemudian tapeudeh sama-sama. Bungeh keudeh, bungeh keudeh. Nyang pakai si jaga perangkat-perangkat kampung. Nyang penting-penting perangkat dalam penyakit. Kau nyoe hana paih kau jih. Kau hana paih ngisi, hana paih kuimu. Maknanya ya tu hana paih itu tadi. Ilmu ya, aduh, dok, dok. Ayo, sama-sama silaturahmi kita jaga. Baru kata Rasulullah, maka kata marhaban ya marhaban ya Ramadan. Peugah Nabi lah, man fariha bi dukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Meunyoe seunang até watèe tamong Ramadan, geupeuhareuem daripada api neuraka. Beuseunang. Nah, ada pula tenang, kita mau Ramadan. Biasa, biasa. Ah, itu dia lah. Aja merokok lah. Nya tanda ureueng hana tenang. Di tenang, ya Allah, Ramadan kan. Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanata kulluha Ramadan. Seandainya umatku tahu apa yang ada dalam bulan suci Ramadan, kata Nabi, maka sungguh mereka akan berdoa kepada Allah setiap bulannya dijadikan bulan Ramadan. Meunyoe tateupeue keulebihan Ramadan, maka tiep buleuen talakèe lam buleuen Ramadan. Karena setiap apa yang kita lakukan di bulan Ramadan menjadi ibadah. Tabaca Quran lipat-lipat ganda, taseumayang lipat-lipat ganda, takheun. Nyang keunyan geubri pasar murah di Allah agar umatnya bertaubat, mau beribadah untuk dimasukkan tanyoe lam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Ayo sambut bulan Ramadan dengan sukacita. Dua buah di dalam bulan Ramadan ni, Nabi. Yang pertama, soma. Yang kedua, yang pertama, soma. Yang kedua, yang pertama berpuasa, yang kedua menghidupkan bulan Ramadan. Malam tadarus, buka acara. Nanti adik-adik ni minta teh bagus, buka acara pesantren Ramadan. Adik-adik kecil, hidupkan Ramadan. Paling kurang dia pernah masuk pesantren, ya. Hidupkan masjid, buat iktikaf. Itu qama Ramadan. Karena yang peugah kuat dari malam-malam dari akan tumi kamu han deungoe. Yang han deungoe, deungoe Quran dikit. Nah, jadi kaum lain peugah, itu suara masjid dikecilkan, suara azan dikecilkan, suara mikrofon dikecilkan. Dah kecilkan roh. Kita nyoe mak meunyoe ureueng beriman, makin tadeungoe su buet makin teu. A'udzubillah, lagèe teungku takbir. Lagi nyanyi lagu corona. Ikannya gurèe nyoe bisa dapat doa, aku yang takut. Nyanyi lagu di kulit kemah. Malam-malam ni aja dengar pokoknya. Abang ada pasal tidur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dua buah lah. Ini lepas tu beli. Ini mah. Bang, han deungoe. Abang, saya tidur. Tidur terus, hilang. Tidur, tidur, tidur. Alhamdulillah. Mami lakok lagi sih. Hancur. Abang, ada yang satu. Okey, ayo, ayo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, ayo sama-sama. Hai, marhaban ya Ramadan. Tak ramai. Mak, belum tentu kita ada umur panjang di Ramadan yang akan datang. Maka geupeugah Nabi Muhammad, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan," agar kita dijumpakan dengan bulan Ramadan. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada yang baru. Yuk, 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 yuk. Gurèe Abu Imum Syik, Ustaz, apa pahala orang sholat? Jelas, Ustaz? Bismillah. Sholat jamaah 47 derajat. Sholat sendiri 1 derajat. Pahala orang bersedekah, jelas, kan? Jelas. Pahala orang sholat jelas, sedekah jelas, haji jelas. Pahala haji, al-hajju mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Orang yang hajinya diterima, maka dia tidak diberikan apa-apa kecuali syurga. Ada orang tanya, Siapa yang tahu apa pahala yang Allah berikan kepada orang-orang yang berpuasa? Jawab setelah pesan-pesan berikut ini. Yang bisa jawab, 50 ribu. Maka menjelang bulan Ramadan, maka saya, ayo memperbaiki sikap diri, memperbaiki hati diri. Bèk na penyakit diri dengki, bèk na penyakit-penyakit hati. Karena uroe nyoe, makna pahala berpuasa. Kemudian saboh hadis qudsi. Puasa itu milikku, wa ana ajzi bihi, dan akulah yang akan memberi pahala kepada orang-orang berpuasa. Kenapa Allah rahasiakan pahala berpuasa? Karena ibadah yang paling rahasia adalah ibadah puasa. Meunyoe hal-hal duniawi itu dah keluar, tapi yang urusan daripada hati, insya Allah, kita nyoe maka penyakitnya semakin besar. Dengan penyakit hati kan, amal ibadah tadi hana sempurna. Padahai pakon lemah dua. Anak ni hana hidup kuat banyak. Tapi di kita nyoe puasa, puasa. Insya Allah, saya yakin. Meunyoe sigohlom buleuen Ramadan nyoe, bèk na sampai ureueng mita, bèk na sampai ureueng, bèk na sampai tanyoe bermasalah. Karena bermasalah akan bermasalah. Kalau kita bersama, bersama-sama, ayo kita jaga kampung kita. Bersama-sama kita bangun. Kalau betul-betul ikhlas karena Allah, sama-sama. Ustaz Junaidi dengan mulutnya, Pak Camat dengan tanda tangannya, Pak Kapolsek dengan pistolnya. Semua kita bertindak. Kau punya Pak Kapolsek hana pistol bukan? Kan awak nyoe hana jelas lagèe deungoe dakwah. Teungku Junaidi geubri keulebihan lé Allah, mulutnya, suaranya. Uroe nyoe lôn peugah haba rata sagoe. Hai maté kau urusan lôn, lôn peugah tugaih nyang hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Pak Camat. Até nyang pertama, boleh buka jual takjil jam 4.30. Adik, Jawa Darussalam. Syurga tanyoe jam 8 menghadap Kapolsek. Syurga tanyoe bak ridha ureueng syik. Ridha Allah, ridha walidaini wa sukhutullah fi sukhtil walidaini. Meunyoe ureueng syik tanyoe hana gèt, meunyoe ayah mak tanyoe hana tahormati, meunyoe ureueng syik tanyoe hana berbakti, leupah mak dayah tutup pintu syurga. Bak saboh uroe trok sidroe sahabat Nabi, semua punya fungsi masing-masing. Ya Rasulullah, tunjukkanlah aku jalan ke surga. Maka dijawab oleh Nabi, "As-salatu ala waqtiha." Salatlah engkau tepat waktu. Apalagi ya Rasulullah? Yang kedua, birrul walidain, berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Yang kelima, ya sahabat, bila kamu ingin masuk surga, jihad fi sabilillah, berjuanglah jalan Allah. Artinya yang pernah dipeugah, berjihad jalan Allah kalah dengan berbakti kepada kedua orang tua. Karena berbakti kepada kedua orang tua, pahalanya lebih besar daripada berjihad jalan Allah. Sesuai dengan hadis yang sahih, ketika sahabat tidak berjuang jalan Allah, maka geukheun lé Nabi, "Apakah engkau mempunyai ayah bunda? Na mak na ayah rumoh?" "Na, ya Rasulullah." "Pulanglah ke rumahmu, jaga kedua orang tuamu, maka surga milikmu dan sama pahalanya seperti berjihad jalan Allah Subhanahu wa Taala." Ngon mak ngon ayah. Bèk tabantah mak ngon ayah. Bèk tapeurayeuk su mak ngon ayah. Na ureueng peugah meunoe, Teungku, mak lôn makin tuha, aku makin lôn, kiban sikap lôn, Teungku. Teungku, mak lôn mupèk-pèk, kiban sikap lôn, Teungku. Itanyoe bak mak hana payah teupeugah, Teungku. Itanyoe ka jaja bak Kantor Camat, hana payah teupeugah droe ka jaja Kantor Camat. Itanyoe panglima sagoe, hana payah teupeugah panglima sagoe. Itanyoe di tentara hana payah teupeugah. Mak geutanyoe keu geutanyoe, walaupun tanyoe ka meuninggai, ka tajak sampai 80. Ureueng syik geutanyoe, geutanyoe tetap. Iya, mudah aku nak peugah dakwah, dibagi dengan Nabi Ali. Nyan tu ureueng aku ka taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sudah bunuh Nabi Ali. Nabi, pempek Nabi ni. Maka dah hana meudoa taubat nyan tu. Malam nyoe sidroe nyang dua-dua gara-gara meninggai. Betul ya, bukan. Tengok. Tengok. Alhamdulillah. Ayo, sama-sama kita bertiga. Ayo, mak, ayo. Pegangan tangan. Merangkul sama-sama. Ingat. Dengan apa kita masuk surga? Dengan silaturahmi. Tanpa silaturahmi, Allah haramkan kita masuk surga. Siapa yang bilang? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, sama-sama. Kita cari jalan surga Allah. Yang pertama akan masuk surga. Tempat yang paling aman untuk ureueng tua. Yang pertama, setelah lahir dari dunia, tempat yang paling aman dalam kandungan. Ini tempat paling aman, tempat paling hana masalah, dalam kandungan. Maka tempat yang paling aman dalam kandungan. Nyoe ma, poh 12. Geupeugah bak Syik Nabi lam baju pulang. Padahai nyoe malam-malam hana kujok makanan, karena rela nonton. Tapi ateueh hop lah, dua boh nyan. Nyoe lôn lakèe idin mak, nyoe, karena singoh lôn poh 7.30 payah ikot upacara, lôn guru mak. Jadi singoh 7.30 payah ikot upacara, lôn na ngajar gitu. Itamai kula lagèe biasa, kalau jih Ustaz Junaidi. Walaupun lagèe nyoe, tetap tamai kula. Ada kuah naik, hana, lambat batu. Nah, tuping. Nah, kenyang banget ya. Motor nyaman, nah, inovasi.